Hi, welcome to another Genshin stream. How are you guys doing today? I hope you had a wonderful day so far and are ready for a weekend. Because yeah, it's Friday. It's finally weekend. That's all I can say. And also Genshin time, Herc. What's up? So today, what's on the menu? First things first, we have a new event. I could have sworn events start at Thursdays, not Fridays. But here we are. So huh? Huh? Whatever. And after that, I think we're just gonna start with the Farina, or do the Farina character quest. Be sure to do this event every day. I have seen it is very short. I've seen it is very short. It is only 5 days. So yeah, we'll see. Let's just start it, shall we? And see why that is. Oh, they don't stack? Ooh, that's bad. It is moist. It was about time to get another voice event, but... Okay then. とんでもない大物が来ましたね。こんにちは。もしよろしければ、あなた方の写真を撮らせていただいてもよろしいでしょうか。That's one hell of a voice of a character. オイラたちに言ってんのか？今、オイラたちの写真を撮りたいって言ってたよな。 She probably just wants a keepsake, but if it's for commercial use, we could charge her for it. オイラたちの写真を撮りたがる人がいるなんて。オイラたちもすっかり有名人だな。言っとくけど、もしオイラたちの写真を個人使用以外で使うんだったら、フォンテーヌのスタイルに従ってちゃんとギャラを支払ってもらうからな。Yeah, fine one. もちろんです。お二人の写真を撮れることは私にとって光栄なことです。写真1枚で150万もらはどうでしょう。 Make it 2. 同時最高の冒険者コンビさん。 2, take it or leave it. そうかじゃん。Oh boy. ちょっと待って、いくらだって150万もら And of course, Paimon and Traveler synced, what the fuck? 写真1枚で150万もらだなんて、ちょっと大げさじゃないか。オイラたちの肖像ってそんなに価値あんのかよ。 Just never wait, take as many photos as you like. That sounds too good to be true. 150万もらくらいなんてことありません。もし私と組む気があるなら、写真機でパシャパシャ撮影するだけで9桁ものもらを稼ぐのだって朝飯前ですよ。 Right. 9桁だと1、10、100、1000、10万、100万、1000万。おこんなに稼げるのか。 Now you're just throwing numbers out. I have doubts about your sincerity. そうだ、全部でち上げだろ。いくらオイラでも信じないぞ。 Paimon almost fell for it though. お前、詐欺師とかじゃないだろうな。さては、オイラたちの名前で詐欺を働こうと企んでるんだろ。詐欺？なんとバッチリ計画の趣旨を当てられましたね。しかしその正反対ですよ。
詐欺を働く悪党どもをテイワットから完全に駆逐することが目的です。 Right. そしたらあなたたちにたっぷりギャラを払えますよ。ちょっと待て。おいらさっぱり話についていけないぞ。お前は道端で写真を撮ってただけだろ。なのになんで犯罪撲滅みたいな話につながるんだ。その質問に答えるためには人々がついつい見過ごしがちな警備ロボによるターゲット認識機能についてお話ししなければなりません。 What a feeling that she's about to infringe on 警 a 備 lot ロ of ボが犯 other 罪 people's 行為を制 privacy. 圧するためにはまず相手が犯罪者かどうかを判断しなければなりませんよね。善良な人を悪者だと誤解したり、あるいは武器を持った犯罪者を見逃したりしたら大変な事態になるでしょう。例えば漁師の手に握られている釣り竿を長槍に見誤ったり、パイプに見せかけた武器に気づけなかったりしたらいけません。 How long this is going to take me? We'll see. I have no idea what you have to do. It's like a photograph thingy, but that's all I know. プクプク銃の被り物をして遊園地のマスコットのような格好で現れたら警備ロボはどう出るでしょうか。 Sorry, how did we get to amusement parks? Disguise, you mean a costume? それは反則だぞ。お前がいた動物はどれも可愛いから警備ロボは攻撃したりしないだろ。それにそもそもプクプク銃が街に現れることなんてないだろうし。ピンポーン、よくぞ答えてくれました。実際街にいる警備ロボは猫や犬、ヤマガラやハト、特にプクプク銃をターゲットにすることはありませ Oh ん。 my god, I see where this is going. 識別するときそれらをスキップするのです。装置稼働効率の観点から遭遇する可能性が極めて低い生物をターゲットリストから除くことは確かに稼働効率の上昇に有効ですからね。 So, 以前スチームバード新聞にこんな記事が掲載されていました。入念な観察で警備ロボの弱点に気づいた複数の犯罪者が yep, プク there we プ go. ク銃に変装し窃盗を働いた。彼らを空気扱いした警備ロボはその犯罪行為を阻止することは一切なかった。 Those crafty crooks, so devious. プクプク銃に変装して泥棒しただって。しかも警備ロボはそれを見逃したのか。よく考えてみたらムカつくけど、なんか怖くもあるよな。もしそいつらが物を盗むだけじゃ満足しないでもっと Well, 悪 and い that's ことを why you し don't ようと automate したら everything. まずいだろう。ですのでこれは画像認識をめぐる戦いなのです。しかも犯罪者たちの偽装技術が上達するにつれこの戦いは激しさを増していき、やがて技術戦争へと変貌するでしょう。 Right. フォンテーヌの治安のために画像認識学エンジニアであるこの私が一刻も早く力を発揮しなければなりません。私は今さまざまな画像サンプルを収集している最中です。大量のサンプルから簡潔かつ高い効率と正確性を両立させた画像認識のロジックを導き出し、ロジックをプログラムした小型補助装置を制作する予定です。制作した小型補助装置をクロックワークマシナリーに組み込めば偽装を見破り犯罪行為を正確に判断できる能力が備わるようになります。計画通りにいけば理想的な治安効果を維持するためにパレメルモニアは全ての警備ロボをアップグレードするはず。とてつもないビジネスチャンスなのです。 And this all starts with you doing street photography. I think you might have some trouble getting enough samples. おいらピンときちゃったぞ。普通お前みたいな研究職はフィールドワークが苦手だからせいぜい街中でサンプルを集めるだけだろ。おいらたちに協力を提案したのもサンプルの数を増やすためにおいらたちを使い走りにしていろんな写真を撮ってきてほしいからじゃないのか。ご本その通り
です。 Yeah. 私のニーズを読み取る勘の鋭さ。さすがは最高の冒険者コンビですね。さあ、私のプロジェクトに参加しませんか？画像認識のプロとして共に犯罪者たちの手口を暴こうじゃありませんか。あなたたちは私と一緒に画像認識の革新へと至る道筋を見つけ、フォンテーヌの技術の発展と治安のために貢献できるのです。富と名声を手に入れる絶好のチャンスですよ。まあ聞いた感じだと確かに価値のある研究みたいだな。たとえモラの分け前を考えなくても放ってはおけないぜ。 Did she seriously just say forget the moral? プ Wow. クプク銃に濡れ衣まで着せる悪党をこれ以上増やしちゃいけないからな。Justice for Blubber Bees. 9-figure bonus. Here we come. その勢いです。パートナーシップの成立ですね。ではこの画像認識サンプル収集機の予備機をお渡し It's し the ます。 camera. この中には私が特別に制作した記録装置と分析装置、 No, no, no. This is a そ camera. れに自作のマニュアルが搭載されています。事前に各地の資料を見比べた上で重要なサンプルの特徴を整理しマニュアルにまとめておきました。それに従って写真を撮ってきていただければ結構です。どうです？難しくないでしょう？画像認識戦争の勝利と大量発注の未来のために力を合わせて頑張りましょう。 So, during the event, use the image sampling camera to take pictures of targets that Lepine Pauline points out to randomly obtain a special sample. You can take a total of 10 shots per day, and these will be reset the next day. You can exchange samples with your friends during this event. Oh, I see. Yeah, we had something like this before, I remember. Okay. And I hated it. Event details, let's see. So that you can randomly obtain some different characteristics. Perhaps you can affirm the target faster using information in the adventure archive. Yeah. Each time you collect all 5 characteristic samples, visit Lepine Pauline to exchange them for research awards. And the rewards within you can exchange for rewards more than once a day. Okay. I mean, this is her, but what do we actually have to... Okay, we have no idea. Oh, you're right, yeah. Opponents with wing-like structure. These are animal slimes, aren't they? Might also be birds, but I assume they are animal slimes. Can we? We can't target them specifically. I know where to go otherwise, but... yeah, we can only target slimes. Okay, that's fine. There should be a couple around here. We can also immediately take a photo of birds if you so want. No. Oh wait, it says opponents. Okay, yeah. Then it makes sense. Then it's definitely animal slime. Birds are apparently not opponents. Since we are here, if we target slimes now, apparently birds don't count as opponents. No, I'm also surprised by this.
I am also surprised by this. So, yeah. 花火はパッと消えてまうけど、 These are hydro slimes. That's not what we are looking for. I mean, we can go there just to confirm. Yo, Pekko, what's up? How's it going? Yeah, there we go. That's hydro. And cryo. I thought this was it. These are the hilly shells, I think. You've got free food. Oh. Okay. Okay. How do you always get free food though? I mean, it is Friday, right? Was it here? Do we have to? These were electro. These are electro, yeah. That's not what I wanted to do though. I think there was something else here. No, okay. Because there is definitely a few spots where you have to trigger them. From your neighbors at work? They're the moving party? Nice. That's, okay. It's fine, I also can't ride. Fuck. I'm just gonna cheat and look at the map. Yep, this is gonna be an entire stream. I mean, if it's gonna take longer, I'm just gonna do the I have no idea exhaustive search method. And we will find them in the end, but yeah. These are hydro. They might be animal. They're running part of your building, so you are charting. Okay. They're not on your. Oh wow. It has been a while. I do agree. I could, but we are looking for animal slimes. Oh, okay. I feel like these are pyro. That's not the point. Oh, those are dendro. Ugh.
Thanks, I ate it. Found one. Found one. Okay. Oh, I see. There's more. Oh wait, you mean they were vegetarian hot dogs? Oh, never mind then. I thought Pico was looking for vegetarian stuff instead. Ah, then yeah, okay. Yeah, no, I wouldn't complain either. Now I gotcha. Now I gotcha. Did I scroll past them? I did not. Those guys have some wings, I guess, wing-like things. You have a thing called chicken state here, which is basically chicken drowned in peanuts. Oh god. Where the sauce gives all the flavor, try to replace the meat with sauce. I mean, yeah. Yeah, I can see that. Also, I wouldn't really, like, I'm not a fan of meat plus sweet too much. So, yeah. That is not a dish I would be able to enjoy. Okay, those don't count. Okay, wing-like structure. Not this. This. Wing-like structure. Well, those are not really wings. And appendages don't count, apparently. Otherwise, the city churl would have counted as well. Do their thingies count? Maybe. Then I have found 2. Maybe specters? That'd be weird. Okay. Isn't it? They have some head ornaments with feathers, don't they? That's why I thought maybe, you know. But if that was true, then this would also be a thing, because he has a feather stuck to his head, his head. I had to. That's our clothing. It's called wing-like structures. Oh no, wait, right, those are just arms, not. Okay, that makes sense actually. I was just grasping for something. Let's go ahead and find some shrooms then. Just look for them. Although we could, you know what? No. Where are the? This is not it. This is something.
You count because you're an opponent. Okay, that does not count. You do not count. That's unfortunate. 無双の風岩山八九左右ルコこの剣はわかるかいやってへいや You do count. Good. So we have 3. 行くでほな Let's go ahead and go for Spectres then. Let's see if... Yep, this ley line is... Wait, it's not part of the ley line actually. It is not part of the ley line. Right, we can just find them here. I usually kill this one together with the ley line because it's so close. No, they just float, but these are not wings really. Okay, that makes sense. In that case, I messed up. 難攻不落 吸引 I still haven't switched you back to Yai. 股間奥義さい気ぃつけるでえ7号式モジュール6308式ユニ Yeah, I had to make sure once again. 歌よ錦となれこの剣はわかるか花火見いひん Hmm. 行くで Shame that the gross thing is not an enemy. Yeah. And I don't think that crystal flies are counted either. I mean, they could, but they're not opponents. So... yeah. Okay. Oh, I know. And fortunately, we have a ley line with those guys right here. Ley line's coming in really, really handy. Do you count? No, that's fine. いざ 雨描きがたし No. Good. Apparently those were two different things, which is great. 岩山八九 股間奥義この Oh, 剣 she はわかる almost か did. さい Fortunately, she randomly hit something else. She almost did. Yeah, they show so much. Yeah. Okay, yeah, we got 3 of those guys, so we need 2 of those. But now I'm running out of ideas. What enemies do we have with wing-like structures? Oh, I know. Doing world quest today and her summon kept attacking all the puzzle. Yep. Same for Yai.
Okay, this might can potentially get a bit messy, but we'll see. Yes, isn't that long? It's true, yeah. 雨の降ると故郷からの死角か、それとも軽作の水を犯すものか。生物の姿形を裏 Shut 切 up. り、純粋はあらゆる形へと変化する。この水の力で裁きを与えよう。 That's not it. 律令 And they follow you, yeah, you can't escape. いかようにもなれる。それが水の力。 Again? Really? 律令呪言 天道 Purple. ここにあり。地上の生き物は盤石な足場を失 Oh wait, there's one more う type. 力を失うだろう。 律令呪言律いかようにもなれる。それが水の力。 Those are not it. 呪言直 Come on, really. 言ってるぜ Be gone. 水の尊さをわからぬのなら水の恐怖も知らないだろう。 No. Okay, nice. It's a new one. And there's one more. 律令直呪言 岩山八九。花火見いひん The fat birds. 足場を奪われた感覚を味わってみるがいい。 いかようにもなれる。それが水の力。 いざ。 There we go. That's all of them. 律令呪言律令 Ocean for the win. しかし Three 川や types. 湖があり、空から雨が降る限り。 Okay, that's one of each. So that's kind of nice. Can we teleport here? No. Let's see. Because I've no idea what we actually have to trade in for. Maybe we don't need one of each. 全身ポカポカで気持ちええわ But we have one of each now, so hey. 雨描き方し。 Okay. One of each. Confirm exchange. Okay. Now these resets. And yeah, that's every single day, right? Yeah. Had we not gotten this many purple, we could have gotten another one today. I hate this. I hate it very much. Just see purple as your flat defense and you'll be able to accept it. No, this is time limited. I'm not okay with this at all.
I want to try something. I want to see if the freaking space whale counts. It can fly though. Okay, I guess it doesn't actually count. That's too bad. I had to try, okay. So can specters? Yeah, but those fins could have been like could have counted as wings if you ask me. So I had to give it a try. I had to give it a try. You don't have wings. You can just fly around. Photos don't have to be unique. I mean, sure, but they're gonna be the same color too, right? So that doesn't really help. Color is random. Oh my god. Really? And I was looking for things, like for different things. I don't like this event. I just don't. Okay. This is apparently right here. In that case, let's unlock this one too. And claim. I have not, no. We didn't have enough time last patch, so I never got to it. キャサリン、来たぞ。何か新鮮味のある依頼とかないか？一番コスパのいいやつで頼むぜ。You didn't have to be so direct. The more lucrative, the better. やる気をアピールしてるだけなんだから別にいいだろ。もう長い付き合いなんだし。お二人は相変わらずお元気ですね。さすが冒険者協会の貴重な助っ人さんです。ちょうど緊急依頼があるのですが、ただ依頼人が提供できる報酬を考えるとコスパのいいものとは言えないかもしれません。真に受けるなって冗談だから。とりあえずどんな状況なのか説明してくれよ。 Yeah, you do. You do. 簡単に申し上げると、依頼人は自らの劇団に所属している役者の欠員を埋めるためミュージカルの役者を探しているのです。しかし劇団の運営状況は芳しくなくギャラすら払えないそうで。確かにそれは無理難題だな。要するにそいつらは役者のボランティアを探してるってことだろ？はい、冒険者づてに多くの役者さんに依頼したのですが、手を差し伸べてくださる方は一人もいらっしゃいませんでした。公演日はどんどん迫ってくるのに助っ人が見つからなければ延期せざるを得なくなるでしょう。Oh no. そしてそれはさらなる問題を呼び寄せ。 Not our problems though. 事情は分かったぞ。どうする旅人？何か考えはあるか？手伝ってやりたいけど
オイラたちミュージカルなんかできないもんな。 Very true. もし手伝いたいお気持ちがあるようでしたら、依頼人はそちらですから、直接話を聞いて差し上げてください。舞台に上がって役者になることはできなくても、他に解決策はないか、アイデアを出すくらいはできるかもしれませんよ。あいつだったのか。道理でしかめっ面をしてるわけだ。 Got it. We'll go talk to him. そうだな、行こうぜ。こんにちは。ミュージカルの役者を探してるんだってな。おお、君たちのことは知ってるよ。まさか僕の依頼を受けてくれるのか？ No. オイラたちもうフォンテーヌに名を馳せちゃってるのか？いひひ。でも残念だけど、オイラたちはミュージカルなんてできないんだ。お前が急いでるって聞いて、一緒に解決策を考えようと思っただけだぞ。そうか。いや、大丈夫だ。やっぱりギャラなしなんて空想の話に過ぎないよな。穴埋めができる敵役が見つからなければ、今回の公演は諦めるしかない。Can't you cover the budget for a new actress with ticket fees? 知らないかもしれないが、うちはさほど目覚ましい劇団じゃないんだ。いかにも場当たり的な寄せ集めの劇団でね。Well, I've... 舞台や小道具も質素なものばかりで、観客が僕たちの芝居を見に来てくれただけで満足っていう感じなんさ。もし儲けることができてれば、劇団だって解散には追い込まれなかったはずだ。解散？お前ら解散するのか？ああ、冒険者協会から聞いてなかったのか。実はこれが僕たちの最後の公演で、この公演が終わったらみんなそれぞれ別の道を歩み始める。だからこれが予定通り行われるっていうのは僕たちにとって特に重要なことなんだ。誰もいい加減なピリオドは打ちたくない。これまでずっと苦労して汗を流してきたんだからね。Catherine mentioned that one of your actresses can't make it. ああ、うちの主演女優は幼い頃から持病があって、発作を起こすと全身の力が抜けてしまうんだ。最後の公演に出ることはもはやできっこない。彼女が出演しなければミュージカルは色あせてしまうだろう。でもせめて他のメンバーたちは円満に幕を引けるよう、僕は予定通りに開催したいと思ってる。なるほどな。そういうことなら、オイラたちも方法を考えてみようぜ。スポンサーとしてモラを代わりに出すとか。82 million more. 懐にまだ Roundabout. 余裕はあるか？いやいや、とんでもない。 So, that should cover it. わけには。それに絶対返せる保証もないし。Mora isn't the biggest problem. How do we find someone who's a good fit for the role? 確かに That's a good そうだ question. な。 Might even be 83 million, honestly. I forget. 共同でいろいろするのにも問題が多くなりそうだし、ここはやっぱり一番の敵役を探さないとな。そうだ、あいつならいけるんじゃないか。 Great mind think alike. I was just thinking that. オイラたち心が通じ合ってるな。 Yeah. 今ならあいつは暇を持て余してるはずだし。 She should definitely have a lot of free あいつ time now. 演技は得意だし人気者だったよな。ミュージカルへの出演なんてきっとちょちょいのちょいだろ。誰か思いついたのか？有名な人か？ Free now. 君、冗談だよな。冗談なんかじゃないぞ。あいつ実際に舞台に立ったことがあるかどうかは知らないけど、オイラの勘がこう言ってる。あいつなら絶対得意だってな。それは確かにその通りだが、フリーナ様は昔数々の王道演劇に出演なさってたからね。それはあの方の人気の一因でもある。Ah. でもたとえあの方が水人じゃなくなったことをみんなが知ってるとしても、やっぱり一般人に分類することはできない。
なんたってフォンテーヌにはまだあの方のことをアイドルだと思っている人が数多くいる。僕だってそうさ。だからうちのような劇団はあの方にふさわしくない。 You want the show to go ahead, don't you? Are you prepared to do whatever it takes? でも分かったよ。もしもフリーナ様が受け入れてくださるのならこれ以上嬉しいことはないしね。 Okay. 劇団のみんなもきっと喜ぶと思う。うちのメンバーはみんなフリーナ様と共演したいって夢を持っているはずだからね。でもそれ以前にあの方が興味を示してくださるかどうか、ご自身の価値への影響をどう考えられるかが We'll 肝 ask 心な her. のだ。 She is not gonna そ refuse. こは心配しなくていいぞ。オイラたちが交渉すればわかることだしな。それに今のあいつは昔みたいに常に偉そうな姿勢を保つ必要はなくなったんだ。 Just because someone doesn't have a reason to act high and mighty doesn't mean they don't. Let's go. It'll be good to check in on her anyway. 本当にありがとう。手伝ってくれて。僕はここで朗報を待ってるから頼んだよ。そういえばフリーナのやつ前はあの豪奢なパレメルモニアに住んでたんだよな。どこに引っ越したんだ？それならあの方の今の住所を知っていますので教えて How 差 does し she 上げましょう。 even, you know, earn enough money to live to get have an apartment? 解決の糸口が見出せたようでしたので力になれることがないか見に来ました。依頼人を危機から救うのも私の仕事ですから。みん Good. な We need more money. 本当にありがとう。よし、住所も分かったことだし行ってくるぜ。 The little Oceanid. Okay. Ask about Frieda's disposition. Also, I do need to really quick stop the tracking here. Cancel. There we go. Mm-hmm. キャサリンが教えてくれた This 住 is 所 a って pretty interesting spot. 本当にここで合ってるのか？今こんなところに住んでるのかよ。いや別にここが悪いって意味じゃないぞ。ただあの立派なパレメルモニアと比べると落差が大きすぎ Yeah, るっていう Paimon, か。 everything is a step down from that. 他人の新居にケチをつけるならまずは本人がそばにいないかどうか確かめてからの方がいいと思うよ。うわー、最近は突然現れるのが流行ってるのかよ。お前といい、キャサリンといい。僕はただの買い出しだけど家にあったパスタを What? 食べきってしまったから大袋をいくつか仕入れてきたんだ。 When we talking about cheap salt, yes, we were. What have you found? Have you found even cheaper stuff? I mean, there's cheaper stuff, but like legit stuff. Crucial P3 plus 86 bucks. That one usually goes for 110 over here anyways. And by the looks of it, it might be a DRAM-less SSD.
You should check. Yeah, you should check that. It's definitely one of the cheaper SSDs, and that has me a bit concerned. I unfortunately only get images with the heat spreader sticker on. Otherwise, I could just tell from the pictures. Oh, and it's a QLC SSD. Which means it's gonna get really slow, really... Okay, yeah, it's DRAM less and it's QLC. You don't want to use that for anything but storage, really. Like, you don't want to put games on there.前はもっといろんな食べ物の選択肢があったけど、今はこういうシンプルで伝統的な食べ物もなかなか美味しいと思っているよ。So it's really just a glorified data graveyard SSD, if you ask me. Don't you get sick of macaroni every day? I wouldn't get sick of macaroni every day. So you're good? Yeah, you've been warned. いや、全然。何種類かソースを用意して、まずは1週間トマトソースで食べる。次の1週間はミートソースで食べるんだ。ごまかしてるようにしか聞こえないけど。Farina knows what's up. She's got the right, yeah. You disappointed in Crucial? I didn't really expect anything else for that price point. Yeah. The Samsung Evo stuff, like the Just Evo stuff, is also pretty terrible. Evo Plus is where you should start buying if you want anything resembling performance. And I'm pretty sure Crucial has the same, like, levels. So yeah. There's gonna be probably the QLC with DRAM cache for like 20 to 30 bucks more, and then the TLC ones for again like 30, 40 bucks more. The 86E, that's SATA, right? 800 is SATA. Yeah, I mean, it's fine, but... See, okay, here's the thing. I still have it at work. A 970 Evo. And... that was actually slowing me down. Compiling. So... yeah. No noticeable difference to your 970 Evo, and I mean, yeah, I can see that, but that's because you've got to compare that to a 970 Evo Plus, for example, and you will know what I'm talking about. Evo Plus, I doubt that. I highly doubt that. It's because you have to do all your own cooking now. 失礼だね、君。僕の料理の腕を疑うなんて。どうせ外に出たところで何もすることはないし、一日中家にいるんだ。簡単なものを食べるようになってしまうのも仕方ないだろ。I have a 960 Pro in this system and a 970 Evo Plus. Performance-wise, they're about equal. And I also have an Evo and an Evo Plus now at work, and the Evo Plus is so much faster when I do compiling, though it's mostly write performance that's the issue, I guess. But yeah. だいたいフォカロルスのためにしたって、ぷくぷくシュークリームにしたって、その気になればすぐマスターできるさ。おい
てみろ。やっぱりまだできないんじゃないか。今だけだぞ、今だけだ。というか君たちは何しに来たんだ。 That's weird though. ま Yeah. さか僕の落ちぶれた日常をただ見物 I に mean, 来たわ okay, けじゃ that ない that だろう loading な。 screen is fine, but the length should 先に言っ be. ておくけど、うちには誰も招待しないぞ。用事がないならさっさと帰れよ、もう。ごめんって。とりあえず落ち着いてくれよ。 Paimon was just showing concern for your well-being. そうそう、旅人の言う通りだぞ。決してお前を笑ってるわけじゃないんだ。っておい、お前も散々言ってたくせに。 I mean, yes, there's difference. Okay, yes, here's the thing. There's differences for the games you're already playing, but there's already games where you will see those differences. Again, you want to go like the step up for those $20 more every single time. That's not important. We actually came here to ask for your help. 僕にかい？今の僕は水人じゃないどころか。 And DRAMless 神の目す SSDs ら you 持 wanna ち stay 合わ away せて from, いないん period. だ。 Like that's a そこは whole 忘れる different なよ。 story. そうじゃなくて、規模は大きくないけど、特殊な事情でお前の力が必要なんだ。 If not you, then no one. You're the only person for the job. おお、君たちの態度について指摘しようとも思ったが、そこまで言うなら、まあ水に流そうじゃないか。 But maybe my workload is just very different 話して from ごらん。一体どんなこと from だい？ yours. You tell Farina about the troops' plans for its final なるほど performance. ね。冷やかしのためにわざわざ訪れたわけじゃないだろうとは思っていたけど、何しろ僕はかつてフォンテーヌで最も輝く大スターだったからね。 Ugh. 舞台の上で行われるあらゆることに精通している。もちろんミュージカルもだ。だが今となっては謝罪の言葉を口にするほかない。 What? 出演は無理だ。なんでだよ。今聞いた感じだと、お前にとっては朝飯前じゃないのか？ Pretty sure that with compiling it can make a difference, but for C# applications you work with. Every time I compile my code at work, every single time, I write like anywhere between 7 to 15 gigabytes to disk, while also of course reading a lot of little files in parallel. It makes a huge difference. A huge difference. Oh wait, and there's another gigabyte there for the debug. Yeah, it's a lot of stuff. まあね。でも僕はもう舞台には立たないと決めたんだ。水人を演じるという役割はもうやめたけど、歳月の檻は簡単に消えるものじゃない。何百年もの時間があれば、再び誰かを作り直すことはできるだろう。たとえ元の僕がそうじゃなかったとしても。もちろんこんなことを言ったってもう後の祭りだし、僕も今さらこれまでのキャラから抜け出すつもりはないよ。でも少なくともこれ以上他人を演じたくない。 Your complete is 240. Yeah, that's maybe one object file for me. I mean the final executable is 10 megabytes, but for the okay, so here's fun fact. The entire build is I think 24 megabytes or something for the Linux build, because I have those numbers in my head right now. The debug symbols are 1.2 gigabytes for those 24 megabytes of executable code. So that's how you really feel. おいらもお前の気持ちは分かったぞ。でも一時的な代役なんだ。それもダメなのか？
時間や量の問題じゃない。僕はこれを機にしっかり区切りをつけるべきだと思っている。決定そのものを覆すことができるのなら、それは最初から退路を確保していたようなものだろ。だったら花から決めない方がマシだ。 He's actually making sense. この件に議論の余地はない。そこまで言うのなら分かったぞ。でもそしたら劇団の方はどうすればいいんだ。このまま解散するしかないのか。フリーナ、誰か他の役者に心当たりないか。ないね。Oh. 即答かよ。僕は人間関係をうまく維持できるような人間じゃないぞ。それにあいつらもきっと昔は僕に散々振り回されたと思ってるだろうし、今の僕はただの一般人だ。彼らに何か要求したりすればきっとこっぴどく嘲笑われるだろう。 Your Angular application writes a lot more, like 10 gigs in cache, but that you build once and then put onto what automatically update changes, yeah, that makes sense. Unfortunately, there are a few header files, and if I change those, then I have to rebuild like 60% of the entire application. It kind of sucks. I need to do something about that at some point, but no time for that. You shouldn't assume the worst of people. What's wrong with making one exception? それはそうだけど、ギャラなしの出演なんて頭をペコペコ下げて頼むしか。いやいや、想像しただけで恥ずかしい。絶対にダメだ。じゃあ他に方法はないか。依頼人にとってはめちゃくちゃ重要な公演なんだ。 A complete rebuild right now on my work machine takes me about 20 to 30 minutes. I can't wait for C++ modules to be fully supported. It's gonna be so huge. But until that time comes, yeah. 僕の言ってることの意味をまだ理解していないのかい？君たちの進む方向は最初から間違ってるよ。僕は手伝いたくないし、手伝えないんだ。すまない。少し言い過ぎた。僕だって役に立ちたいさ。でも方法があったらとっくに教えてる。 Maybe in a year or two. 大丈夫だ。おいらもただもう一粘りしてみたかっただけで。 Yeah, just let the girl enjoy macaroni. There's nothing wrong with enjoying macaroni every single day. If too much macaroni wouldn't just make you sick, assuming you go with the same sauce every single day, then I sure would do that as well. Come on. Obviously, you have to use different sauces for different days, and then it's fine. So, gotta do that. You can do that. What, every single day the same sauce? It kind of depends. If it's a really, really simple sauce every single day, then at some point you will show signs of malnutrition. Guaranteed. But yeah, if you have a well-balanced sauce, then that's fine. Of course, yeah. But that also gets really boring. Even if it's macaroni. So you want to rotate through your sauces, obviously. It's the biggest issue, yeah. But again, you just need different sauces. It's fine. That's all you need. Macaroni are perfect in every single way. Let's try to come up with a plan B. そうだな。そうするしかなさそうだ。じゃあ、オイラたちは行くぜ、フリーナ。うん。それじゃあ、僕は帰ってゆっくり休む。I mean, what can you improve about macaroni?
I'm waiting. うん Thought so. Yeah, look up English names. 仕方ないフリーナの考えも尊重しないと演じることが辛い記憶につながっちゃうんだろうな Oh, hey. Someone's there. あれどうしたんだあいつら喧嘩してるのかじゃあ質問に戻るけど、どうして勝手に私の代役を探してるわけ？出演できないって私がいつ言った？ Macaroni is a pain to get the sauce to stick to, and even harder to get in how small it is. See? I never had that issue. That's not true. But, like, it's never been a big issue, let's put it this way. So you usually prefer fusilli over macaroni. Fusilli are easier to handle, to deal with, yes, to handle with. Like for here, because of that, I usually also only have fusilli, because you don't need a big pot. You also don't need to worry too much about them soaking in and pushing it back down, so it's actually all submerged and all cooking. Just put it in the I get that, but yeah, nah. Like if it wouldn't be such a pain to cook in the first place, I would go with macaroni every day. Every time I would use fusilli instead. Exactly the same. That's why I prefer since the center is thicker than the ends, which have better texture. I don't really. Fun actually one of my least favorite. Well, not least favorite, but on the definitely towards the lower half of my list there. If you want to get your sauce inside the pasta, you prefer penne, since it's bigger and usually thicker, which also gives a better bite. Yeah, okay, penne is penne are pretty good. That's true. I still prefer macaroni. 君が口にしなくても僕たちは分かってる。もう長い付き合いなんだ。それにたとえ体が辛くても君は絶対に言わないだろう。つまりあなたは私の代わりに判断を下してくださるってわけね。お二人が離れてから間もなく、劇団の看板女優も冒険者協会にいらっしゃったんです。彼女はご自分の体調が公演に影響を及ぼすことはないと考えている I ようで was す。 waiting for the お total 邪魔して yeah. すみませんが、心のわだかまりはひとまず脇に置いておいていただけませんか？依頼を受けたまわった冒険者が戻 But りましたので。 tortellini means you are pretty limited in the amount of, in the number of sauces you can そっちは順調 combine か。 them with. フリーナに会ったけどあいつを説得できなかった So from a sauce 個人的な perspective, 事 it's 情があって worse. この公演に参加したくないみたいなんだそうか。今の状況から見ればそれも悪い知らせじゃないかもしれないな。肝心のメインキャストがまた舞台に立てるようになったんだ。オリジナルメンバーで演じられるなら当然それが一番理想的だからね。 Well, you did say 言 more われ meat. てみれば確かにな Cheese is really good too. Cheese works, yeah. If you say spinach next, then I will strongly disagree. I hate spinach. But I don't know. I just
tortellini with like a meaty sauce for me just doesn't fit. And meaty sauce work really well with macaroni. Imagine if we had managed to convince Frina to join, only for her to find out she's no longer needed. 絶対はちゃめちゃに怒ってオイラたちをこっぴどく叱りつけるよな。 Oh yeah. フリーナ様ってそんなに怖いお方だったの？ただの冗談だ。気にするなって。とにかくこの件は完璧に解決したってことだよな。 Okay, quest done. 依頼内容を達成できなかったから帰り道もずっと代案を考えてたんだぜ。ひひ。 With Fafal or Penna, I agree with Penna, I disagree with Fafal because they kinda stick to it and kinda don't. It's really hit or miss. まあこれ以上いさかいを続けても意味がないし、君がそういうのなら他の役者を探すのはやめよう。だがこれは最後のチャンスだぞ。もし体の方にまた何かあれば今度こそ代役を探すのに間に合わなくなる。君はちゃんと舞台に立てるのか？最後の公演はみんなが注いできた心血の集大成なんだ。その重さをよく考えてくれ。もちろん今回先生からいただいた特効薬はよく効くの。きっと公演の日まで耐えられるわ。私だって長年の劇団生活にきちんと別れを告げたいもの。土壇場で外されるなんて嫌よ。みんな劇団を家だと思ってるわ。もちろん私だって。はあ、すまない。今回は僕が焦りすぎてた。まずは君の許可を得ないといけなかったね。ひひ。仲直りできたならよかったぜ。公演はきっと大丈夫だ。 Paimon, wait here a second. どうかしたか？ Nah. いや、僕は買い忘れたものがあったのを思い出したから、それでたまたま通りかかっただけさ。わかった。自分で歩くからもう引っ張るなよ。Go その home. 皆の衆、元気だったかい？君たちの会話が偶然聞こえてしまってね。フリーナ、お前帰って休むって言ってなかったか？どうしてこんなとこにいるんだ？それはやっぱり Guzen. こっちの状況がちょっぴり心配 Oh にな wow, ったん Shake だ。 admits it. そう少しだけ。さっき君たちが僕を訪ねてくれた時、僕は自分の主張を表明しようとやや焦ってしまい、厳しめに返してしまった。事情もよく把握してなかったのに。それで後になってちょっと後ろめたい気持ちになったというか、すまなかったパイモン。ひひ。 Who are you and what have you done with 気 Farina? にしてなかったぞ。 Then why didn't you just show yourself? 君ってやつは本当に一番答えにくい質問を選んでくるよね。あれだけ厳しく断っておきながらまだ気にしてたなんてすっごく決まりが悪いだろ。さらに最悪なことに捕まってしまうだなんて。でも何にせよ問題はもう解決したように聞こえたけど。ええ、フリーナ様にお願いすると聞いて最初は本当にびっくりしましたよ。そんな僕たちなんかが本当に共演していいのかってね。そんな風に考える必要はないし、僕をそんな風に呼ぶ必要もない。フリーナでいいよ。さっきも思ったけど、劇団のことをそれほど大切に思っているならどうして解散しなければならないんだい？経済的な理由だけなら解決策はあるはずだ。例えばしばらく公演を中止してスポンサーを探すとか。みんな仲がいいなら力を合わせて困難を乗り越えればいいだろ。やむを得ないことでなければ私たちだって誰もそんなことは望んでいませんから。
団長がいなくなってからというもの、劇団は心の支えを失ったかのようになってしまい、どんどん状況は悪化していきました。団長のアレリーは劇団の創設者であり、連続少女失踪事件の被害者の一人でもあったんです。それも僕がこの二人を知っていた理由です。君たちの努力のおかげでこの事件の真相は公になった。しかし残念ながら罪人が叱るべき罰を受けたとしても団長が戻ることはありません。彼女はフリーナ様、フリーナさんの忠実な観客でした。あなたが見せたパフォーマンスがきっかけでミュージカルの道を歩んでいたんです。彼女は居場所を失った人や自らの志を実現できずうつうつとしていた人々を説得し、劇団に招き入れました。そして自ら台本を書き、自ら出演し、私たち一人一人を指導してくれました。あの頃は、私たちの公演を好んで見てくれる人もたくさんいて、劇団もどんどん栄えていきました。しかしその後事件が起きた。ええ、それからというもの、劇団は完全に混乱状態に陥ってしまいました。僕たちは創作も経営も何一つできなかったんです。どんなに頑張っても苦労して築き上げたものは少しずつ崩れていくばかり。素敵な思い出がバラバラになっていくのを指をくわえて見ているくらいなら、ここで潔く終止符を打った方がいいのかもしれないと思いました。そうだったのか。 That's so sad. まさか多くの被害者の中に才能にあふれた一般の芸術家がいたとは。最後の公演は君たちのカーテンコールであるだけでなく、彼女への最後の贈り物でもあるのだろう。ええ、その通りです。私たちはみんな彼女のことが恋しいんです。That's what happens when everything is handled by a つい single てきてよ person. かった。君たちがそのように不幸な境遇にあったというなら、フリーの自分が定めだが、 Oh, 経験豊富な観客として僕はパフォーマンスの面からちょっとしたアドバイスや手助けが today I できる figured は out ずだ。 there's actually a 当然 button 君たちに to 助けが skip 必要かどうか。 dialogue without, like それ次第 immediately. だけどね。 Okay. もちろんです。フリーナさんにご指導いただけるなんて願ってもないことです。でもギャラはお支払いできませんが、それでも差し支えありませんか？そんなもの僕には必要ない。どうしても感謝の気持ちを示したいっていうなら、あの団長の物語をもっと教えてよ。歌劇場を離れて気づき始めたんだ。高いところにドーンと座ったままで見下ろすだけじゃ偏ったものしか目には映らないってね。あくまで法が裁くのは罪だけで、感情を推し量ることはない。判決が有罪無罪の争いに決着をつけるというならば、当事者たちのあふれんばかりの感情は最終的にどこへ行き着くというんだろうか。 A verdict can bring emotional catharism. Okay. They come pouring out and flow away into infinity. 面白い発想だね。だが Right. 僕は感情はやがて人々の心に戻り、時間の経過とともに徐々によどんでいくものだと思う。彼らの団長への思いと同じようにね。これは僕がかつてこの目を通して見届けられなかったものだ。今はよく見ておきたい。お前ってやっぱり劇でしか聞かないようなセリフを言うのが好きなんだな。 Paimon. 実はただの賑やかし好きなんだろう。これは昔とは違うぞ。はあ、まるで猫にモラだな。張り合いのない。猫じゃなくてパイモンだぞ。 That's 君 fine. はどうだい？ Emergency たま rations には冒 nonetheless. 険の足を止めて物語を聞くのも悪くないと思わないかい？ Since it's you, I'll do it, especially since it's related to the Seoul disappearances cases. 本当にありがとうございます。団長は昔からフリーナさんのパフォーマンスが本当に大好きでした。僕たち団員もみんなそうです。では僕たちの稽古場まで案内しましょう。狭いところですがどうかついていらしてください。 It's a little on the smaller space. In before, like, I don't know, 2 square meters.
I mean, this is not gonna be. Maybe it is okay. Enter the rehearsal location. I'm sure it is way bigger on the inside, right? Oh, yes, it is. フリーナ様？どうしてフリーナ様がここに？ Well, you see. 紹介するよ。フリーナ様。フリーナさんはこれから劇団の顧問として水の娘の公演に参加してくれることになった。それからこちらのお二人は僕たちのために橋渡しをしてくれてフリーナさんを招いてくれた。みんなも顔は知ってるんじゃないかな。ああ、あの審判の。みんな知ってるぜ。もう見事だった。団長の敵を撃ってくれて本当にありがとう。いやいや、今回オイラたちは興味本位でついてきただけだぞ。さっき言っていた水の娘というのは？それが私たちの最後の演劇なんです。団長の残した彼女が完成させられなかった作品です。それを舞台上で成功させられれば、私たちが抱える最大の心残りはすっかり晴らされるでしょう。待てよ、完成させられなかったってことは。Finding an actress was the least of your problems. そうなんだ。この夢を叶えるのは至難の業と言えるだろう。まずは水の娘がどんな物語かお話ししましょう。物語の主人公は幼い純粋精霊です。彼女は家族の忠告を無視して自らを人間の姿に変えました。人のように暮らすことを渇望し、友情と愛情を順調に手に入れてゆき、全てが円満のように見えました。しかしある日、正体がバレてしまい、事態は急変します。ここまではなかなかクラシックな展開だな。で、その後は？そこが私たちの直面している難題の一つで、 Basically, 団長はここまでしか書いていなか the ったんです。 premise of the story hasn't 劇を even 披 been 露するに finished. は結末を書かねばなりません。でも Premise? 具体的にどう At 続け least て the いくか outline. 意見の相違があって。そう楽しい再会の日を迎えるといった結末にするべきか、それとも Make it 現 tragic. 実的な意味合いを含む悲劇にするべきか、なかなか決まらないんです。現実的な意味合 Like い。 serious impact. それは団長が突然姿を消したことを言っているのかい？ええ。現実というものは芸術によって加工されたものよりもずっと不合理ですから。でも舞台を利用して私たちの苦しみをそのまま観客に伝える必要はあるのかと問われれば、それはまた別の話です。その通り。多くの人はただ気晴らしのために舞台を見るんです。舞台に立つ僕たちが彼らの気持ちを無視するわけにはいきません。それともう一つ、メインをやる2人の役者がまだ劇団に戻っていないんです。1人は主人公の恋人役を演じるポール。彼は暫定的な結末を作るために窒居中だったんですが、約束した日時はとうに過ぎています。もう1人は重要な悪役を演じるビルマントです。けれど彼は団長が失踪して以来、一度もフォンテーヌ邸に戻っていません。最後の公演に参加するって手紙だけは届いたんですが、今に至っても姿が見えなくて、一体何を考えているんだか。でもまあ、今回フリーナさんが手伝ってくれることになったわけだし、これを機に彼らを呼び戻せるかも。これを機に？お気づきでないかもしれませんが、あなたの名前は私たちにとって大きな影響力があるんです。団長はいつもあなたの名を口にしていました。僕たちにとっては本当に模範のような存在なんです。そう言われると何やら照れてしまうな。まあそういうのは嫌いじゃない。でも2人がなかなか帰ってこないのは、公演の進むべき方向がはっきりしていなかったからじゃないのかい？つまりはみんな多かれ少なかれ成功を疑っているんだ。今公演を阻む者は一つずつ取り除かれ始めた。そろそろ彼らを呼び戻す時だ。
Time for a snack. Finally got some luftgetrocknete Mettwürste from Germany. Last time they... Okay. Luftgetrocknete Mettwürste? Does that even work? I mean, you're gonna find out now, so yeah. I have no idea. That's what it says. I don't know. Usually, you should eat your meat fresh. The same goes for your meat sausages. So, pretty strong flavor. That's true. Yeah, that's right. Not bad actually. Well, apparently it works. Okay. ええ、その通りです。それではまず一番大切な部分、ポールがどこまでかけたかを確認しましょう。彼は何日か前にポアソン町に帰ったんです。友人の家に泊まらせてもらえば心が落ち着くし、孤独に苛まれるのを避けられると言っていました。この前ポアソン町は災害に見舞われたでしょう。彼の友達も今は忙しいだろうし、そっとしておいてほしいんじゃないかと僕は思ってたんですが、実際は逆のようでした。そうだな、話し相手が必要だったのかも。ポア村長。Something wrong? いや、なんでもない。彼を元気づけるには僕が必要なんだろ。ならば行くとしよう。ポア村長へ。Where should the water flow? Okay. But yeah, note to self: when picking on the keycaps during cutscenes, do not press F. Or was it G? I don't care. One of the two. It's a bad idea. Skip dialogue. 飛ぶで。僕の記憶が正しければ彼はここにいるはずです。どちら様で？僕だ。台本はできたか？なんだってこんなところまで追いかけてきたんだ。 Yes. まあまあそれは置いといて、まずは外に出てきてくれ。いい知らせがあるんだ。信じるかよ。しばらく待っててくれ。もう締めを書いてるところなんだ。完成したら出ていくよ。 Come out now. 対策を期待してるぞ。どうやら予想通り原稿の締め切りは先延ばしになってしまったようだね。それでも結末はこの演劇の中でとても大切なところですから。彼が書き終えた台本には出演者全員が目を通します。みんなが賛成して初めて結末として採用されるんです。人づてに来てるって聞いたんだけど、やっぱり人違いじゃなかったか。 Suddenly Navia. Okay. でもまさか本当にあんたたちだなんてね。それにフリーなので Navia's everywhere for good reason, や of っ course. ぱりこうなるのか。ポールを探してるみたいね。もしまだ時間がかかるんなら街を自由にブラブラしてていいよ。全部手配済みだから。なあ、お構いなく。僕たちはここで。それじゃあお言葉に甘えさせてもらうわね。街を見て回ってみるわ。お声掛けありがとう。ちょっと来て。空気を読みなさいよね。最近は
You hate この the 状況も JP 少 voice? しは I 良くなっ don't. てきているのか。 Why am I pressing 徐々 random に回 buttons? 復 I'm してきてる actually ってところか picking な。 on some dirt on the でも edge of the keycaps 多 right くの人 now. の心の傷は一生治らないかもね。すまない。僕も何かしてやりたいとは思っているんだが。いいっていいって。私たち会うたびにこんな重い話をしなくちゃいけないの？辛くて苦しい記憶なんて誰にでもある。でもそれに気をされて息が詰まるような思いをしてなきゃなんないわけじゃない I でしょ。 think JP voice fits her really well. 一からやり直すつもりなんだったら過去のことばっかり口にしてちゃダメよ。慰めの言葉ありがとう。確かに一理ある。でもせめて今は真剣な気持ちで接したいんだ。構わないよ。実際に一歩を踏み出すのは私が言うほど楽なことじゃないってことくらいは知ってる。私がここに来たのもあることを伝えたかったからよ。今までの災害に対する水準の無策を誰もが許してるわけじゃないってことをね。不要なトラブルを避けるために町の人にはあんたたちは劇団のメンバーであんたはフリーナを演じる役者だって伝えてあ Yeah, る。 that's gonna work. 万全とは言えないけどこれである程度は自由に動けるはずよ。お前そんな気遣い屋さんな一面があったんだな。なにその言い草。スピナディロースラの会長はいつだって果敢で行き届いてるでしょ。じゃあ私は先に行くからちゃんと彼女のそばにいてあげてね。Got it, Navia. Thank you. さて、上に行ってみるとしよう。僕には心の内を打ち明けられる友人がいない。彼女の言う通り、君たちのそばが一番いいのかもしれないな。That's kind of sad. Accompany Fuina as she unwinds. Yeah, of course they know. ナビアの配慮にはとても感謝してる。正直、僕も心の準備ができているかと聞かれると、わからない。逃げることは往々にして一番手間のかからない選択肢だが、それは何の問題の解決にもならないし、ハードルを乗り越える手助けにもならない。どうりでポワ村長の話になるとためらってるっぽかったんだな。ああ、怖くないと言えば嘘になる。それでも僕はもう一度ここに来るべきだと思った。前に言っただろ。この目で見届けられなかったものを見ておきたいんだ。もしここの人々が僕を許してくれるのならきっと僕は嬉しい。でももし彼らが暴言を吐いたとしても僕は全てを受け入れるつもりだよ。 I'm sure some people didn't buy Navia's lie. Yeah, like all of them. ああ、僕も見られているのは感じている。Continue? 彼らは Okay. 水神の服を着てポア村長に来ること自体がここの住民に対する一種の不敬行為だと考えているのかもね。僕はかつて誰かに視線を向けられるのが怖かった。特に疑われたり恨まれたりする時だ。僕はまだ準備ができていなかったらしい。お前自分に対して案外厳しいよな。 Maybe you've taken on a bit too much in one go. Me too, it's not like you. 見たいものだけ見るわけにはいかないだろう。でなくちゃ昔のまんまだ。おいおい、人がだんだん増えてきたんじゃないか。 They're not saying quite either. ここには長くとどまらない方が良さそうだ。スピナディルオスラの巨船、あそこからならこの町の全貌が見えるだろう。行ってみよう。Can we actually go? No, okay. Unfortunately, just a cutscene crowd. I would have been interested in if you can just go back there and talk to them.
And yep, you are right. Okay. Sure enough. Thanks for your insight. Oh, that's how you actually get up there, huh? I always took the flight route. Jumping from that bridge onto the tower. ごめんね。君たちはお散歩気分だったかもしれないのに、重い話ばっかり振って。気にするなって。こういうフリーナを見れるのもなかなか新鮮だしな。うん、ありがとう。もう少しだけ付き合ってくれ。君たちならうすうす気づいているかもしれないけど、僕が過去の自分を受け入れようと思えなかったのは、僕があまりにも長い間苦痛と孤独に耐えてきたからというだけじゃない。船のそばに行くと水が徐々に上がっていく光景がフラッシュバックするんだ。命は次々と水に溶け、ボア村町の住民が大切にしてきた暮らしと思い出が Kyu-san! What's up, Map? How's it going? 厄災が訪れる前には強い存在が立ちはだかってくれるのだと人々はそう信じていた。Yeah. How's your career as RC racer? It goes. Nice. Yep, it goes as well. It's finally weekend, so it goes very... It goes more than usual. Because of that. 僕も彼らがそう信じられるよう芝居をずっと続けていた。でも本当に水が上がってきた時、 It's rough, this RC racing business. It's serious business, right? あの時はお前だって自分の役目があっただろ。 You've got to give it your all. Put your life on the line, otherwise you have no chance of winning. That's how serious this RC racing business is. I'm sure Kyo understands this as well. Super serial. Oh yeah. No room for mistake. Don't be so harsh on yourself. 真実を守るため、僕はずっと同じことを繰り返してきた。でも、そうすればそうするほど、僕は苦しくなり、孤独になっていったんだ。Yeah, we are. 次第に、 In Frina's character quest right 真 now. 実以外の何もかもを失っていた。 So, yeah. Lots of 僕 dialogue は now. 完全に失敗して、自分の場所に座ったまま、泣き崩れることになるのが怖かったんだ。幸い君たちや多くの英雄の助けがあったから最悪の結末は避けることができたけどね。誰もが責任を背負い、そして僕は自由を取り戻した。 There's a room at the back that seems will unlock when you win these pleb races beforehand. Oh, interesting. Okay. That sounds promising. Well. I'll be there. I need to see that. よくよく考えてみたら、自由とは必要とされないことを意味するわけだ。だって僕はもう何の役にも立たないんだから。お前がそんなことを考えてるなんて思わなかったぞ。 Seems to be another track and super serial gamers in there. Oh yeah. As they should be, because we know RC racing is serial business. So, yeah. Think of your freedom as your reward. 報酬? Mm-hmm. Because now you can finally speak your heart. You don't have to be anguished and alone anymore. うん、そうだ。
だね。相談相手ができるだなんて昔は想像もできなかったよ。 Should be so. I do 重大 agree. な秘密を I 守る would 必要があった totally からね。 play the shit out of it. 他人が本当の僕に気づきやしないかとても怖かった。それなら舞台上のフリーナを信じればいい。それが民の信頼すべき姿だ。だからこそ僕は日々において好奇心 Phone の内 game? から Oh 発する no, 感 that 情 just を means 人に感づかれ microtransactions. てはならなかった。 You know all the items that you get and you upgrade your car with? If it's a phone game, you've got to buy them with real money. You know you have. So, nah. No, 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 no. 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 僕がこの前人間関係をうまく維持できないと言ったわけがこれで分かっただろ。そうだったのか。おいらはてっきりお前の性 What 格 if we が make 嫌 the われ game? やすいだけだと思ってたぞ。今日はやけに横やりを入れてくるな。君のそういう話し方こそ嫌われるんじゃないのか。 We'll make a lot of money. And shortly afterward, we'll get sued into the ground. That's exactly how it's gonna go. But it's fine. We just have to register our company on the Bahamas or something, right? It's yeah. I think it's all coming together. What Paimon meant to say was she doesn't like to see you so down. Do you feel better having gotten all of this off your chest? ああ、かつての僕には真実しかなかった。今、ようやく解放されて、まだこれからどこへ向かうかはわからないけど、選択する資格が僕にはあるんだ。さて、 To clearly be out 台本 our も own かけてこれを愛だろうしね。 designs and ideas. Yeah, totally. 行ってみようぜ。 And there's totally not gonna be any Kiryu in that game either, right? That you've got to beat as the final boss. Nah. No. Totally not. もう言ったでしょ。そんな姿なんだからもう揚げ物は控えなさいって。なのに Just like most phone games, all own ideas. スピナディロースラのボスって気前がいいよな。何でもタダでご馳走してくれるなんて。こんなチャンス無駄にするわけにはいかないだろ。僕は君 The と only 違 game I って play on my phone is 役 Genshin, のため so に I スタイルのことを couldn't 考 really える必 really 要も tell. ないんだし。役の話なんかしてないでしょ。 I just know the memes, so yeah. もう少し健康を気にしたらどうなの。こっちは毎日病気に苦しんでるのよ。あなたが体を大切にしないのを見るとそれだけでムカついてくるの。 Don't eat junk food. あの二人また喧嘩してるぞ。戻ったぜ。しばらく休戦してくれないか But yeah, if Genshin continues the trend, こんな親切な艦隊を受けられるのも then I won't be able to play it on my あと phone very 少しで soon. 終わるみたいだからもう少し待って It's くだ already さい。 getting very hot. 雑談でもしてよう Very ぜ。 hot. そうだ。さっきのキャラの話だけど、ドロフィーがやるのは純粋精霊が変身した人間なんだろ。で、お前は？僕か。僕も純粋精霊の役さ。本来は鶴の姿だったんだけど服が合わなくなってイノシシに変わったのよ。ごめん。イノシシもなかなか面白いよ。確か Which Paimon is more annoying? 育ての親だったよね。 English. Very clearly English. Paimon's JP voice is higher pitched, however, she doesn't really hit a lot of unpleasant notes, and the English Paimon hits them all the fucking time. So, yeah, for me, JP Paimon is definitely easier to listen to. はい。
イノシシは心を込めて幼い純粋精霊にこう語りかけるんです。人として生きるというのは秘密を隠し、苦 Easily. 痛を味わい、孤独と共に歩むこと。 And there's それでも君は voice acting wise in それを general. 望むのかい？ Very good JP voices. Like なんだか これはシナリオの characters 核 for 心を which つ the いたセリフ JP で voice まさに actor is 団長 better の and 人生そのものですよ。 vice あ versa, の方は where the English one is 劇団 better の as 苦労 well. の一面を私たちに見せず、 But you た can't だ純 like 粋に演技を楽しませてくれました。 pretty weird if you 彼 just 女が離れた後、 mix everything. So I 劇 kind 団の of 運 get 営が that, どれ but ほど難しいことか、私たちは初めて身をもって実感しました。 you see the English voice actor for Kiryu for the game coming out next year been getting a lot of stick. I no, I have not. However, I would never, ever, ever play a Yakuza game in anything but JPVA. Even if the voice actor, all of them, deliver a bang-on job, it wouldn't be the same. The whole theme of Yakuza is this Yakuza speech and whatnot, and you can't really convey that as well in any other language than Japanese. Yakuza is made specifically to reflect a full JP experience. What you exactly. So, if anything, I would give the director a lot of shit for actually making the decision to have it local, the VA localized in the first place. It just doesn't work. It doesn't work. Even people who usually say I will only play games in English with English voices if I can help it, even they say no, they are going to play Yakuza with JP voices because anything else will ruin the experience. Yeah, see, Aehawk is the same. He's like, yeah, I play my games in English, but Yakuza in English? No. Ichiban, you don't mind either, but viewers who prefer English. Yeah, so for viewers, it's true. The thing with, I mean, when I started streaming, I just had everything in JP as well. I think the first time I actually went with English voice acting was when I played through Cold Steel. Because there was just so much text. Yeah, so yeah, exactly. My playthrough before Cold Steel 1 was actually East 8. And I did play that in Japanese. The Japanese voice acting for East 8, by the way, is better than... Oh, well, it's slightly better than English. English is good as well, but yeah, anyways. And then I did Cold Steel in English, and I've stuck with English VA for the Trail series because the voice acting for that game is just really, really good. Sometimes even better than the JP one, actually. And also English has more voiced lines. And I've kind of stuck with it, I guess, for streaming reasons, for the exact same reasons viewers would just prefer English to follow along. But Genshin, I have started playing offline. I still play Genshin offline, so I still have JPVA for Genshin. You like me playing in JP, so you can easier tune it out when you... Wow. Nah, but yeah, it's true. But yeah, that's why for a while now I've been playing games with English VA, except for a few exceptions, Mary Skelter being one. There's no way I would play an Idea Factory game with English voice acting. It's I mean, it's a very these are very budget games. I don't really want to deal with that. I couldn't deal with the voices, yeah. You played Genshin in JP at first?
Yeah, you told me about that. And then, like, was it Ganyu that made you switch to English or something like that? Because Ganyu's English voice acting is sexy. Like not in a, like in a very pleasant way, put it this way, very, very pleasant. You switched to English when you pulled Chi-Chi and really loved her Ian voice and hated her JP. Okay, that makes sense, yeah. Close enough. No, not for Ganyu, but for Chi-Chi. Ganyu's English VA is far superior to her Japanese VA, for example. It's just facts. You can read things fine, but not everyone can stick to English on stream when you can. Yeah, yeah. It makes sense. It's again. It's also why I play most games in English now. Again, there's Mary Skelter is an exception because the English voices. Yeah. You know, I've definitely, like, for the not Idea Factory or Genshin games, I also go for English now. Except if I find another game where the English face atrocious. But the English voice acting community has gotten really, really good. So yeah. この前、君は家と言っていたね。 Slightly terrible, like random plebs pulled off the street to read the line. Yeah. Something like that. Something like that. Don't you really like hearing like a kangaroo every 10 seconds in Neptunia? I have never played a Neptunia game with English VA. Never. I've only heard the voice lines from like meme videos. So no. I don't think so. Also, the voices JPVA makes I don't think you can beat them. Neptunia's VA fits her to a T. She does a bang-on job. There's no way anything will come close to that. At first, you tried Mary Skelter in the end, but when you noticed it was missing lines, yeah, I instantly changed to JP. That too, there's gonna be less VA. Which is, like, the fun fact that I learned about later about, like, Cold Steel Trails is that the English VA actually has more lines voiced than the JP one. It's interesting to know, because usually it's the other way around. 私は生まれてすぐにこの奇病にかかってしまったので。Yeah, it's I don't know. 家族は治らないことに気づくと。I'll take it. 私を捨てたんです。I want those games to be fully 薬を買うため voiced, に一人働き。 fully knowing that's never gonna happen. 発作が起きると路地に何日も横たわって。But yeah. 物乞い同然でした。でも声がいいから歌を習ってみないかと団長が声をかけてくれて。私ははいと答えたんです。歌や演技を教えてくれただけでなく薬まで買ってきてくれて、病気の時は面倒も見てくれて、彼女にとっては全部大きな負担だったと思います。 Fully voiced Genshin, yeah, that too. Oh, but from what I know, but you also hear that the voice actors for Trails are all really passionate about their roles, from what I've known. It's just yeah. That helps. What I've known, from what I've heard.
With the amount of money they make with Genshin, it wouldn't be a money issue. No, it would not be a money issue. It really wouldn't be. No way. 本当にすごい人だったん But だな。 they want the character quests and character events to be special, right? And that's why we don't get voiced random dialogue. It's just the characters are supposed to be special. Period. Then again, they keep pooping out new stuff every 6 weeks. Well, it's not like you can parallelize stuff. It's not like you use the same voice actors for the entire game for every single character. So that's not gonna be the issue. It's more like a presentation thingy, highlighting certain parts of the game with voice acting, which is a shame because some of the longer world quests are really good. そうなんだ。団長は劇団と団員に心血を注いできた。僕たちは全員彼女を誇りに思ってる。僕もあの頃は同じようなものだったよ。僕は殺人犯の子供でさ、幼い頃から親の世話を受けず孤児院に預けられてた。周りの奴らが毎日喧嘩を売ってくるんだ。殺人犯の子供なんだから喧嘩にも強いだろってな具合にね。その実絶好のいじめの標的だっただけなんだろう。結局殴られることに耐えられなくて逃げ出した。当時は世の中にはクズしかいないんだと思ってたよ。団長に出会えてよかったね。はい、あの時から僕は解散するまでずっと劇団に残るって決めてたんです。結局その日が本当に来てしまう Look who's come out. やっと完成したか。さあ紹介しよう。こちらは今回の公演で顧問をしてくださるフリーナさんだ。僕の見間違いか。あんたらいつの間にそんなにすごくなったんだ。そう驚かなくとも、僕はただ劇団と団長の物語に深く心を動かされて力になりたいと思っただけさ。オイラたちも同じだぞ。そうだとしても、悪い。ちょっと落ち着くよ。今何の話をしてたっけ。そうだ、台本だ台本。まず今回のバージョンでストーリーがどう展開されるかを説明しないとな。 Here we go. これまでのストーリーはみんなもよく知っている通りだ。幼い純粋精霊は家族の忠告を無視し人間になった。その後彼女は賑やかに栄える都市で友情と愛情という収穫も得たが、予期せぬ出来事に見舞われた。住民たちは突然周辺の淡水が消え、土地が乾き、植物が枯れていくことに気づいたんだ。異常を察知した人々はパニックに陥った。水の娘コリオは恋人と共に責任を持って事件の真相を調査しに行った。その結果、人間の長年の浪費と汚染のせいで淡水は意志を持つかのようにこの地から逃げ始めていることが分かった。つまり水に意識があるってこと？水に意識がある。そんな風に描かれた物語は数多くあるけどね。主人公は純粋精霊だから水の考えを瞬時に読み取った。そして彼女は自分の正体と事件の真相を全て恋人に打ち明けたんだ。恋人は彼女を受け入れ、淡水を元の場所に戻す方法を共に探そうとした。しかし同時にそれを盗み聞きしていた奴がいた。そして水の娘は淡水を奪った罪人とみなされジレンマに陥るんだ。それから水の娘は身を挺して自らを犠牲に彼女の恋人と全人類を救ったのだった。コリオは人間から悪いやつだって思われてるんだろ。なのにどうしてまだ人間を救おうとするんだよ。彼女は主に恋人と彼女の味方になってくれた人々を救いたかったんだろう。恋人への死亡を人類への友愛に昇華することもまた物語の主人公としてのコリオの偉大さであるということか。
私が気になるのは違うところなんだけど、水の娘の主人公は団長を象徴するっていうのは分かってるわよね。彼女は最後まで英雄になれなかったのよ。団長を記念するなら当然本当の結末を記録するべきでしょ。水の娘は憎しみによって死に至り、彼女を深く愛した者は真実を解き明かすことをやめ、人類は滅亡する。しかしその結末は残酷すぎる。 Yeah, それに観客に対しても少し無責任だろう。 I don't know. ああ、アレリー団長の遭遇と同じで、そんなものは無価値だし、意味がわからなさすぎる。事件が起きた日、団長は突然僕たち全員に、まずはフォンテーヌ邸を離れて、町の外で彼女を待つように言ったんだ。約束の場所でずっと待っていたけど、ついに団長は来なかった。そして僕たちが帰った時、彼女はすでに行方不明になっていたんだ。警察隊員も僕たちも彼女を見つけることはできず、結局様々な手がかりは彼女が連続少女失踪事件に巻き込まれたことを示しただけだった。団長はこの世で一番いい人だったのに、全く関係ない不可解な実験の犠牲者になってしまうなんて。でも君たちに町の外に隠れろと事前に知らせたのなら、彼女はきっと何かに気づいたんだろう。僕はその後ずっと調べてきたけど、手がかりはほとんどなかった。ビルマントなら何か Are 知っ we てる actually かもしれ gonna ないけど、 find out the truth? あいつ全然教えてくれないん Is だ。 that where this side quest ビ is ルマ going? ントというと悪役を演じる役者だったね。ええ。悲しみから抜け出すのが一番難しいのは彼だと思います。悲しみあいつはただ罪悪感を抱いてるだけだよ。悲しみといえば僕に勝る者はいない。なぜなら Oh, I see. 劇の中でも外でも僕はアレリーを心から愛していたんだから。そうだったの？初耳だけど。そろそろ頃合いかなと思ったんだよ。もしお互いにまだ抱えた秘密があるんなら合意に達するのなんか無理だろう。僕は昔アレリーに愛を告げた。ほぼ即答で拒絶されたけどね。 Right. 劇団にいるみんなは弟や妹のような存在だから、男女の情なんて一切考えたことがなかったと彼女は言った。 Okay, not even wrecked, アレリーなら destroyed. そう言うだろうなと予想してたから、僕は平気だと返した。ずっと劇団で彼女を待っていると伝えたんだ。あいつが劇団のことで悩む必要がなくなり、ここにいる全員が居場所を見つける。その日まで。その時が来ればアレリーも僕のことを考え直せるだろう。でも結局そんな日が訪れることはなかった。ポール。だから僕の台本ではアレリーは最高の結末を迎えなきゃいけないんだよ。誰が反対したって無駄だぞ。どうやらあなたとウィルマントの間に起こったことについては直接会って聞くしかなさそうね。実はこれまで結末に対する意見の相違が一番大きかったのも2人なのよ。どちらかが相手を説得しないといけないわ。もうここまで来たらそいつを探すしかないよな。君、真実に直面する準備はできたかい？正直ちょっと怖いけど、最後の公演のためなら何だってやるさ。フリーノ様、もしかしてあんたは僕の気持ちが理解できるのか？ああ、もちろんさ。さあ、出発しようじゃないか。Okay. And you, it's Shoyu. You're right, I'm sorry. It's Shoyu. Yeah. He's I've heard he's very, very familiar with the network, right? Yeah. Shoyu. こんな道をドルフィー、体は大丈夫か？
It's not like everyone in the game knew who he was within 10 minutes of the game. Oh, this long? This long? I assumed that everyone looked at him was like, oh, okay, that's what we are. I'll just roll with it, it's fine. That must have been like every character in the game, period. まさか進路を邪魔してくるやつまでいるなんてな。あんまり穏やかな道じゃなさそうだぜ。別に心配はいらないさ。旅人がいるんだから迂回なんて選択肢はないだろ。どうして僕を見るんだよ。まさか僕も戦闘に参加しろなんて言わないよね。Kinda, yes. いえ、ただ単にフリーナさんが直々に手を下されるところは見たことがないので、ちょっと気になっただけです。おいおい、忘れたのか。水神様は神の力のすべてをフォンテーヌ帝に使われる立証混合エネルギーに転換した。そうご本人が直々におっしゃっていたじゃないか。That was a lie. そう。今はもう水神じゃないから神の力も消えてしまってね。悔しいけど今はおとなしく守られる側に回るしかないかな。別に自慢するようなことでもないのにめちゃくちゃ誇らしげだな。Says Lovey, yeah. This doesn't require god level powers. Don't you know any self-defense? ちょっとせっかくごまかせそうだったのに。悪かった。調子に乗ってたよ。どうか助けてくれ。残念だわ。目の保養になりそうだったのに。悪いね。頼むよ。安心しろ。パパッと片付けてやるぜ。Okay. Time to beat up these slimes. Definitely very dangerous situation here. Oh, there's more than one. One group. Okay. Hold on. Yeah, that's better. Oh, they... 言ってるぜ。すごい。 That one wasn't even part of the group. ありがとう。これで引き続き前に進めるわ。Oh, really? Come on. ビルマントいるか。ん？お前ら。ってなんでフリーナ様がここに？ Well, you see. 私が説明するわ。もうあなたで最後だしね。Nalfi explains the whole sequence of events つまり to 団長の件の Velimant. 真相が分かればみんなが納得する結末をかける。そう考えてるわけか？だが水の娘が何よりも重要だからこそ俺は真相を公演後まで取っておきたい。じゃなきゃもう一緒に舞台に上がれないかもしれないしな。それは逃げてるだけだろ、ビルマント。それともまさかアレリーの件は君とも関係してるのか？言いたくない。Nah. いいかビルマント、僕はかつてアレリーに恋心を抱いていたことを恥ずかしく思っていた。だから誰にも言わなかったんだ。それでもこうして君たちに打ち明けたのは全てに向き合う覚悟ができたからだ。もちろん全てを捧げる覚悟もね。水の娘はアレリーの感情なしには完成しない。だからお前は気が利かないってみんなに言われるんだ。みんなも知っての通りチケットの販売に頼らず観客からの寄付金だけで劇団を運営するなんてそんなのは土台無理な話だ。みんな公演がない時はあちこちでバイトをしていたがそれでも運営状況は芳しくなかった。 That's indeed pretty dire. そんなある日公演後にとある商人から連絡をもらってな。劇団の公演時に彼らのドリンクを提供するならスポンサーになってくれるって話だった。 Oh, and that was 互いに利のある話だと思ったし俺は団長と相談もせずに引き受けた。 Primordial ところ Seawater. が
商人から届いたドリンクはロシって呼ばれるもんだった。Yeah. それって連続少女失踪事件の犯人が売っていた薬じゃないか。However, that induced a state of euphoria, but it also causes significant harm to the body. それが何箱も届いて腰を抜かしたよ。団長に説明したら団長もすごく驚いてた。だが団長は俺を責めなかった。それどころかその商人に連絡してその件を取り消してもらおうと交渉しに行ってくれたんだ。商人は俺たちが約束を破ったとして多額の賠償金を請求してきた。当然ながら Oh yeah, そんな sue. もの払えるわけ I would have gone with that, since that's illegal. Like the 俺は since 自 it's 分でこ illegal. の件を解決しようとしたが団長に止められた。これは劇団のトラブルであって一人だけの責任じゃないってな。 So yeah. だがその後相手はますます手に負えなくなった。そしてある日団長は先に帰るよう俺たちをせかした。きっと何かあったんだと。その時やっと気づいたよ。俺は失敗した。それをお前らに言うのが怖かった。団長が失踪してなおさら言い出せなくなった。 You brought the director to the attention of the synth dealers. Your mistakes gave them a motive to kidnap and murder. 俺がアレリーを死に追いやったんだ。どうだ、これで満足か？ちょっとそんなこと言わないでよ。このバカ野郎アレリーに危険があると知っててなぜ僕たちに知らせなかった。そんな状況にまでなって何をビビってたんだ。助けに行くべきだっただろう。自分が何をしたか分かっているのか。落ち着いて。そうだぞ。ちょっと冷静になれって。 Yeah, right. そう冷静になると言うんだ。 I am こ calm. いつはアレリーを死に追いやったんだぞ。僕の最愛の人に。何が公園のためだ。大口叩きやがって。結局は責任を負うのが怖かっただけだろうが。悪かった。劇団のみんなにはずっと謝りたかった。だが団長を失った今そんな謝罪に意味なんてあるか。俺はただの臆病者さ。取り返しのつかない間違いを犯しちまった。殴るなり殺すなり勝手にしてくれ。せめてあの世で団長に面と向かって詫びさせてくれ。こいつ失せろ。二度と顔を見せるな。まったくうるさくてし So ょうが much ない for ね。 our villain, そこ for ま the でだ。 play. 舞台の演出と劇団内のいざこざをごちゃ混ぜにしないでくれるかい。最後の公演で団長を記念したいなんて口を揃えて言っておきながら蓋を開けてみれば双方とも感情のはけ口にしているだけじゃないか。確かに。 At least those two have the right chemistry now すまない。 on 舞 stage 台上にお towards い each て other. 主役というのは当然焦点となる。それと同じように君たちも団長を劇団の中心として扱ってきた。しかし日々において彼女が望んでいたのは焦点になることなんかじゃなかったのさ。僕は感じるんだよ。彼女の君たちに対する愛、そして劇団に対する愛をね。弟や妹たちに温かい家庭を作り荒波から守ろうと努力していた。それこそが真に記念すべきことさ。彼女はとっくに君たちの英雄なんじゃないのかい。その通りです。よく見極めることだ。自らを顧みてこの争いが意味のあるものなのかもう一度考えるといい。糸い合っていてどうしようもない対立がある。そんなことにとらわれるならばいっそ最後の公演なんかやめればいい。そうして直接解散すればいいじゃないか。それをしないのは君たちがアレリー団長や彼女が直々に築いたこの家を捨てられないからさ。どうしたんだい。何もおかしなことは言っていないよ。いえ、すみません。
なんだか一瞬団長がここにいるような気がしたんです。団長がこの状況を見たらきっと同じように叱っていたはず。そうなのか？おいらてっきり優しい人なんだと思ってたぜ。 Yeah, those people are usually the most scary. でも外側の厳しさには内側の優しさが現れるものなの。彼女は数えきれないほどの美点を持った人だったわ。我に返った気がするよ。本当にすまない。ちゃんと謝ろうと思ってたのに自暴自棄になるつもりじゃなかったんだ。まあまあ、そういう話は公演が終わってからにしよう。それで結末はどうするんだ？それはもちろんまずは舞台から一時的に降りて感情の激流の中で何を見落としたか振り返るべきだよ。物語の結末についてはアレリー団長に焦点を戻すんだ。彼女こそが舞台における唯一の主役なんだからね。It might actually be possible to find out more with about her fate. Here we go. それって You're gonna be かつて君た detectives ちは now. 水中で連続少女失踪事件における被害者たちの遺留品を手に入れたね。もしアレリー団長が残したものを見られれば彼女の当時の気持ちがわかるかもしれない。そんなものがあったなんて。団長の本当の気持ちを水の娘という物語の結末にするならみんな納得できるだろ。ええ。ではお願いします。さあ僕たちはパレメルモニアに行こう。君たちは稽古場で良い知らせを待っているといい。Okay. Look for the former troop director's belongings in the Moria. Now that seems easy enough, is it though? I wouldn't know where they would keep this stuff in here. But we probably just talk to yeah. To Melusine, and she's gonna give us everything we need. As always. 連続少女失踪事件の被害者の遺留品を調べたいんですか？もうだいぶ昔の事件ですが、まあ君たちは証拠を提出してくださった張本人ですし、特に報告はいらないでしょう。手続きが必要ですので、Yep, there we 少々お go. 待ちください。How did I know? Sedin sends a staff member to こ retrieve れ the が box, アレ and リ here ー we 団 go. 長の残したものだ。身の回りのものを除けば一冊の古いノートしかない。セリフがぎっしりだな。大雑把に絵も描かれてるぞ。舞台道具の配置っぽいな。彼女がさらわれた後の手がかりがないか確かめよう。このノートを見つけてくれた人へとあるな。 Was she actually kept for a long ど period れ of どれ。 time? なるほど。少女が Okay. 解けることの真相から相手の犯罪行為までみっちり記録していたようだ。もしも当時このノートをしっかり調べていたならバシェの罪を証明する有力な証拠となっていただろうに。バシェって本当に数えきれないほどの罪を犯したんだな。彼女はきっと自分の行動が今後の調査に役立つことを願っていたんだ。急にここで途切れたぞ。 Something wrong? 筆跡が次第に薄くなり歪んできている。 Yeah. おそらく体がどんどん弱っていったんだろう。その後は、いや、君たち自身で見るといい。Someone else was taken. That makes 6. Or perhaps... Oh, okay. Or perhaps the 7th. Someone tried to escape yesterday but was caught. She hasn't been seen since. Was that yesterday? Maybe not. I've long since lost track of time. Sorry. I don't know if writing this is of any use or how much longer I can do it for. I can already see my fate approaching, but what terrifies me even more is the thought of seeing
others from the troop here. Have I truly protected them? Sorry, I'm so sorry. I can't write. I can't write no more. Why is it like this, by the way? Maybe because of buttons? Yeah, probably. I think I have a fever and my old stomach troubles have returned, but nobody has given me any medicine. I suppose I'm more fortunate than Cressy. The pain keeps her awake all night. I suppose they think that anything goes so long as the experimental subjects can be used up before they die. So damp here. I have given her my blanket. So cold, so cold, so cold. As long as one persists, all things will pass. There will be a reward for hard work. I like to tell them such things, but it is I who am losing my grip. If anyone sees this, troop safe, I them important. Please farewell apology. Life perform future regret. Cleo. This page is an absolute mess, and the writer's pen seems to have wandered its surface at random. Only some words can be made out, and barely at that. From this page onward, the diary stops, to be replaced with lyrics from musicals. Some are in the form of newspaper clippings, others are handwritten with many crossings out and changes. It is apparent that the pages have been referenced often, and that this was the personal notebook of artistic director Oriel. Orally, rather. She watched the girl get dissolved right in front of her and had to wait for her own death in silence. 劇団員にとっては偉大な英雄でも、所詮はただの一般人だ。この時の彼女がどれほどの苦痛と孤独に苛まれていたかは計り知れない。あれ、最後の1ページ、どこかで聞いたことがあるような。Flipping through the notebook, the lyrics continue. However, one page has been torn out, folded up, and placed next to the blank page. At the bottom of the folded note are 2 new lines. Aurelie has written, in handwriting much more legible than before, but it seems that they took her both great effort and a great deal of time to write. If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this truly what you want? Because I'm an older sister to them, I love them. Okay. 人として生きるというのは、秘密を隠し、苦痛を味わい、孤独と共に歩むこと。Definitely part of the play. それでも君は、それを望むの？それって、水の娘に出てくる一番大事なセリフだよな。私は、あの子たちのお姉ちゃんだから。たとえ静かに死を待つのみという状況下にあっても後悔はなかったようだね。これこそ団員たちが最も見たかった答えだろう。彼らの信頼、警護、そして情熱はこれ以上ないほど正しい人物に捧げられていたようだ。行こう。アレリー団長の最後の考えを彼らにも伝えないと。Okay, bring the director's diary back. We'll just steal it from here. Yeah, it's fine. I mean, case is already closed, right? No one will miss this. Totally. No one will know. It's totally fine. Okay, of course, we are not gonna take any elevators here. We'll just jump. That's fine. Totally safe. Totally safe. Whee! Splosh.
After reading through the notebook, some are lost for words, some weep bitterly, and some grind their teeth and howl with rage. A long time passes before the group is able to calmly come together and finally make a decision. アレリーは英雄として幕を閉じるに値する人だ。形式はどうあれ、彼女のしたことを観客に伝えることにこそ意味があると思う。燃え尽きる最後の瞬間まで手がかりを残そうとしたのか。たとえ自分を犠牲にしても、より多くの人を守ろうとしたのね。なら、水の娘がどの道を選ぶかは言うまでもないわね。あなたは過去のことはさておき、公演に参加する気はあるのかしら。謝罪の気持ちを込めて最高の舞台を彼女に捧げよう。俺を許す必要はない。俺の気持ちもどうだっていい。これはアレリー団長の終幕なのだから。どうやら意見が一致したようだね。これはかつてないほど素晴らしいパフォーマンスになるだろう。こいつらの公演なんて一回も見たことないくせに、そんなこと言っちゃっていいのか？僕の経験を舐めてもらっちゃ困るな。数多くのミュージカルを見て編み出した理論がある。歌で観客の心を動かすには役に入りきり充実した感情を込める必要があるのさ。だってこの世で一番面白いのは人間の愛と憎しみだからね。彼ら以上にこの芝居を成功させたい者はいないだろう。私たちを支持してくださって本当にありがとうございます、フリーナさん。時間も無駄にはできない。早速結末について話そう。なるべく早く決めないと。You don't have much time. 提案があるんだけど、カーテンコールで私の名前じゃなく団長の名前を使いたいの。Huh? でもそれじゃあ。もともとこの役は団長が演じる予定だったでしょ。私はただの代役だから。これほど記念的な意味のある舞台の主役なんだもの。団長の名にこそふさわしいわ。まあ、あんたがいいのなら僕も別に構わないけど。これこそ劇団のあるべき雰囲気じゃないか。では芝居を完璧に仕上げることは君たちに任せたよ。僕は舞台の手配をしてこよう。舞台の手配？ Yeah. いえ、普段の公演場所は Yeah, we're gonna ませんが。 take a book a slightly bigger stage. 普通の舞台なんかじゃダメに決まっている Yeah. だろう。もちろんエピクレシス歌劇場で演じるのさ。お待ちを。いやいや、いくらなんでも高価すぎる。何をそんなに恐れることがある？アレリー団長の物語は最高の舞台に値しないとでも？そういうわ Just けじゃ。you ど know, うせ最後の舞 gotta 台 go to Nouvelle and say, hey, いいんじゃないか？ we need a stage. Can you deliver? And he's gonna be like, yo, I've got you. Believe in yourselves. Go big or go home. 私はいいと思うわ。あなたたちは？返事がないってことはいいってことね。こんな機会をいただけるなんてまるで夢みたいです。本当にありがとうございます。どうか失望させないでおくれよ。もし失敗したら僕も一緒に恥をかくことになる。さあ、ヌビレットを探しに行こう。 Yep. 安心して。どこにいるか分かってる。Of course. I was just kidding, but yeah, of course we have to go to Nouvelle. Yeah, back we go.
Wait, higher? Hold up, what? Really, is not in his usual spot. ほら、やっぱりここにいた。勘だったのかよ。 Of course. やっぱりここにいた。ひとときの休憩だ。久しぶりだな、フリーナ殿。それから旅人とパイモンも。今日は何か用でも。Well, you 歌劇 see. 場を借りたいんだ。実は You share the story of the little Oceanid with Nuvilet along with the なるほど。 backstory. エピクレシス歌劇場の予約手続きは少々複雑なのだが、君たちの依頼ということなら、わざわざ困らせる必要はないだろう。水の娘、いい物語だ。舞台で上演される日を楽しみにしている。ただ、まさか君が今も公演にそれほど関心があったとはね。そんなに興奮しているように見えたかい？神の座を降りてからは初めてのことだろ。もともとはこの二人への謝罪の気持ちから始めたことだったのさ。でも状況を知っていくうちにいつの間にかこうなってたんだ。今まで僕たちが法廷でやっていたことは事件への単なる意見表明でしかなかった。その背後にあったはずの劇的なストーリーなんて知らなかったんだ。これは僕自身に対する推測だけど、やっとのことで一般人になれて、ようやく彼らの生活に興味が湧き始めたんじゃないかな。元気を取り戻せたようで、私も嬉しく思う。さて、そういったものに鼓舞された今、再び舞台に戻る気にはなれたのかな。どうして急にそんな話になるのさ。仮に水の娘の公演が大成功を遂げたとしよう。するとこれは人気の演目となり、数多くの劇団がそれを上演することになるだろう。劇中の主人公コリオの経歴や選択は、まるで全て君をモデルとして創作されたかのような内容だ。ならば当然ながら、君こそ最も適した役者ということになる。この機会に君の演技を皆に再び見せることができないのは実に惜しいと私は思うが。言ったはずだよ。もう役を演じることはない。絶対にね。別に惜しくもなんともないさ。舞台上にも舞台の下にもさんさんと輝く役者や物語なんか Well, you いくら tried. でも転がってる。今回だって十分な収穫を得られて、もう元は取れてるしね。こんなに華麗で盛大な方法で過去に別れを告げられるなんて、まったく羨ましいよ。そうか。もう新しい舞台を楽しんでいるようで安心した。この公演が完璧な幕を閉じられるよう心から祈っている。さて、私はスケジュールの調整をしてこよう。決まり次第劇団に手紙を送る。ありがとな、ヌビレット。気にするな。 Power of connections. Just bypass everything. It's fine. Well, return to the rehearsal location and assist with the rehearsal. Will do. Okay, first things first, though, we need more stamina, otherwise we can't make the flight. Whee! That might not be enough. We'll see. It might also be barely enough. Ah, no, it's fine. It's fine. 交渉がうまくいったよ。僕の理性と情熱に満ちた説得のもと、ヌビレットはようやくこの特別な公演のために舞台を提供することを約束してくれたのさ。このチャンスを勝ち取るのは実に大変だったが、僕たちはついに
華々しいステージに必要な全ての要素を手に入れた。感動的なストーリー、壮大な舞台、そして感情あふれる役者たち、共に奮闘しベストを尽くそうじゃないか。本当によかった。なるべく早く結末をまとめよう。そうすれば稽古時間が増える。さっきビルマントと細部について話し合ったんだ。今なら観客の感情をより揺さぶるものが書ける気がするよ。ちゃんと話ができたのか。よかったぜ。演出はコミュニケーションなしでは成り立たないからな。はあ、数日前まではこんな状況や雰囲気になるなんて想像もできなかったな。I want a nice cutscene now. 相変わら The ず story. フリーナは大げさだけど、みんなのやる気を動かしてくれたみたいだな。Are we looking forward to the final production? できるだけたくさんアドバイスをもらえると助かる。あなたたちの感想はとても大事なんです。さあローウィック、オープニングの稽古を始めるわよ。Okay. Custom loading screen for this? Actually not. Wonder why this is here then. Nope, it was a loading screen. 生命の Nice. 水をすべて持ち去ったのだ。彼女は嘘つきだ。罪人だ。これは彼女とは関係ない。愚昧で亡霊なものが一体どうして水の調和を取り戻せるだろうか。こいつは利用価値がある。コリオはきっとこいつのために姿を現すだろう。さあ遠く羽ばたけ。二度と戻ってくれるなよ、水の娘。Hey, the fountain is fake. とてもいいパフォーマンスだった。こんなにいいものを見たのは久しぶりだよ。はあ、でももうすぐあいつの出番だぞ。 Oh no, she's feeling sick. And Frida has to take the... よりによってこんな時に。ドルフィー、どうした？そろそろ出番だぞ。おい、まさかこんな時にあの特効薬は効かなくなったのか？あの薬、効果がどんどん薄れてたの。 That's what medication does. 量を増やすしかなくて。なんだって、治療用の薬じゃなくて緩和するための薬だったってことか。この公演を乗り越えられるならどうなったってよかったの。ドルフィー、なんで自分の体を大事にしないんだ。ごめんなさい、みんなの努力を無駄にしちゃった。今は言い争ってる場合じゃないな。主役がいないんじゃ劇を終わらせられないぞ。フリーナさん、お願いがあります。もう休むといい。何が言いたいかは分かってる。君はもう舞台に上がらなくていいんだな。あ、僕ですか。はい、まだ一つセリフが残ってますが、もうメインの出番は終わりました。あとは声が似てる団員に任せても問題ないと思います。なら彼女を治療に連れて行ってやってくれ。最後のシーンは僕が歌おう。 There we go. まったく結局こんなことになるなんて。ありがとうございます、フリーナさん。原則を破らせてしまってごめんなさい。今さらそんなことを言ってもしょうがないさ。元はといえば僕が自分から首を突っ込んだんだしね。後悔を好む人はいない。僕だって同じさ。任せたまえ。君たちの稽古は何度も見てきたんだ。コリオの役ならもうよく知っている。演技については全く心配なんてしていません。ただこれは団長の名を捧げる公演。一つ質問させてください。コリオが光り輝けるのは
せたと思いますか？それは彼女が単純だからさ。どれだけ苦痛と孤独を味わっても彼女は世界の美しさを疑わなかった。はい。アレリー団長の名をお任せしますね。He's not gonna change though. No time, I guess. Of course, there's not gonna be special. Like. Ah, there we go. 奴は来るのか？いつ来るんだ？彼女は来ないぞ。いや、来た。Si je pouvais vivre dans l'eau, le monde serait-il plus beau? Me pardonneras-tu, ô chère mère? L'eau dans son courant fait danser nos vies, et la cité elle nourrit, ainsi que toi mon doux amour. 君の願いはどうなる？私の願い。人として生きるというのは秘密を隠し苦痛を味わい孤独と共に歩むこと。それでも君はそれを望むのかい？Yeah, not. Oh, standing ovations. All right. But yeah, money is definitely not the reason why Genshin is not fully voiced. だいぶ長いこと姿を見せてなかったのにどうして急に？それにしても演技はまるで色あせてない。相変わらずすごいな。水の娘コリオ役アレリー・フェイム。 Oh, right. 名前が違うぞ。どうなってんだ？わからない。まさかただのそっくりさんか？だいぶ長いこと姿を消してたし、僕の名前も使ってないから大勢にバレるってことはないだろう。Yeah, hopefully no one recognized me. 仕方ないこととはいえ、せっかく決めた原則を破ってしまったのは惜しいな。Fina got so much love this こうやっ patch. てまた舞台に上がった感覚は True. 結構楽しかったけど。最後にスペシャルサンクスとして本公演のステージの手配をはじめとする演出顧問を務めてくださったフリーナさんに感謝を。ちょっと話が違うじゃ
ほら、やっぱりフリーナ様だ。戻ってきてくれたのか。うわあ、まったく相談もなしに。まあまあ、そう怒らず。これはみんなで話し合って決めたんだ。フリーナ様のやってくれたことをなしにしちゃいけないって。舞台上でも舞台裏でも仕事をした全員が認められるべき。これは古くからフォンテーヌにあるルールだろ。そのルールは知ってるけど、でも実際の状況を考えるとだな。僕はまだ心の準備ができてなかったんだぞ。Just knowing how they've approached this kind of content in the past, I just automatically assumed that they actually hired a professional, like opera singer, something like that for that little cutscene, which is why I said what I said. I might be completely wrong, but like I wouldn't put it past them either. It would totally fit in with what they've done in the past. So yeah. おいらも大丈夫だと思うけどな。At most, you might be asked to sign a few autographs later. そんなに簡単に言うのなら、僕の代わりにサインしてよ。それより、さっきはおいらも焦ったぞ。予定した位置に飛んでって神の目の小道具を落とそうとしたら、まさか本物が出てくるなんてな。それはどうして現れたのか僕にもわからない。幸い最終的な演出としては悪くなかったけどね。観客もきっとあれほどリアルな小道具は見たことがなかっただろう。Right. そうだ。ドルフィーの容体は？舞台の清掃が終わったら急いで見に行こう。ああ、公演が無事終わったことも知らせてあげないとね。何はともあれ、これでやっと閉幕だ。Return to see Duffy and Lorik. Gotcha. Oh, do you, フリーナ様がどこにいるか知らないか。サインが欲しいんだけど、どこかな。 Yeah, I wonder where she went. I wonder where she went, but no. Obviously, that's not how this works. Obviously, that's not how this works. Do you all? No, okay. Where do? Oh, we have to go all the way out here. Okay, fair enough. Might as well port.ああ、お疲れ様。本来の薬を飲んだら病状も安定したよ。でも今までの感じからすると、あと 2,3 日は休む必要があるだろう。公演は順調だった？お客さんたちの反応はどうだった？ Well, they were pretty. 安心しろ、すごく順調だったぜ。Mm. アドリブとかもうまくいったし、明日にでもスチームバード新聞で見れると思うぞ。よかった。結局舞台に残れなくてごめんなさい。最初から強がらなければよかった。いいんだ。幕を閉じる時に彼らが言っていたように、仕事をした者は全員が認められるべきだよ。最後まで演じられなかったとしても、君の演技は
みんなから認められた。当然君も記念公演の大事な一員さ。はい、いろいろありましたがやっと終わりました。私生まれてからずっと運の悪いことばかりで、人生にそれほど期待なんてしてなかった。もう満足です。また運のせいにする。君が無茶さえしなければ病気だってこんなことには。勘弁して、今は喧嘩する気力もないの。仲がいいんだな。誰がこんなやつと。喧嘩したりないくらいよ。Right. Yeah, everyone's like, oh, come on. これからどうする I'd ん say だ get a room, but we were the ones intruding, so. 公演は成功したし、君たちの名はすぐにフォンテーヌに広がるだろう。解散する必要はないと思うけど。それに今回の反響を利用して大きな劇団に水の娘の上演許可を与えれば、経営状況も大きく改善されるだろう。いえ、やっぱり解散します。ああ、約束だしな。俺はこれ以上お前たちと一緒にいるわけにはいかない。縁があったらまた。おい、そんなに急ぐなよ。も僕は芝居を続けるよ。他の劇団に行くつもりだ。フリーナさんの演技を見て、なぜアレリーがあれほどミュージカルに没頭してたか分かった気がするんだ。あなたらしいわ。私も歌い続けたい。でも体がね。今さら分かったか。はあ、君はまず体を治してからだ。フリーナさんはこれからどうされるんですか？実際消息を絶とうと考えたところで指導を求めに来る人で溢れるだろうね。君たちのスペシャルサンクスとやらのおかげでね。すみません。いいさ、謝る必要はない。僕が言いたいのは、つまり今回舞台に戻るのもそれほど嫌じゃないって思えたってことさ。もしかしたらヌビレットが言った通り、コリオというキャラは僕にぴったりなのかもね。もう他人は演じたくない。だけど自分を表現したい気持ちはある。きっとこれが僕の新たな舞台なんだろう。There's no need to draw lines in the sand. Just do whatever feels right to you. ああ、僕はかつて仮面をかぶった役者で、でもそれは真実を隠したいだけだった。これからは人と人の間にあるリアルな物語をもっと感じたいと思う。彼らがどのように咲き、どのように枯れ、そしてどんな物語を紡ぎ永遠に歌われるのか。君たちの団長もきっとこういうことに魅了されていたんだろう。もう抵抗感はなくなったみたいだな。それじゃあいろんなところを回ってみろよ。この世界はすっごく面白いんだぞ。Next time, I'll invite you to join me. Oh yeah. 約束だぞ。神のプレゼントが瞳だというなら、僕もその期待を裏切るわけにはいかないさ。Okay, quest complete. もしかしたら僕はこういう力に憧れていたのかもしれない。皮肉だよね。今はまだ神からの贈り物に過ぎないけど。Yeah, you finally have your vision, 運 huh? 命を自分の手で握っている感じがするよ。人間もそうなのかい？さて、僕は荷物をまとめて離れるよ。スチームバード新聞の取材も控えてるんだ。この度は手伝ってくれてありがとう。あんたらがいなかったらあんな完璧な公演はできなかった。アレリーに別れを告げるチャンスをくれて
本当にありがとう。惜しくないって言ったら嘘になるわ。でも僕たちだけの物語を演じるチャンスはこれからだってまだまだあるさ。肩の力が抜けたらなんだかクラクラしてきたぜ。Alright. 本当に手伝ってくれてありがとう。劇団に入った頃のモチベーションを取り戻せた気がする。もう遅いかもしれないけど、今回の経験は一生忘れられないだろうな。Alright. Time to head out. So then, yeah, that was fun. We have some things to do, some resin to spend. Let's do that. Speaking of resin, I got kinda lucky with a certain piece of equipment as well for Jean. And now I'm looking for a very specific other piece of equipment. I got an offset sense deliberately, actually. That is pretty good, yeah. I'm still not good on crit rate though. That's kind of, yeah. I have to see how it all works out, kind of situation. 60, like high 60s. $40 should be enough. Are you sure? When it did the math with like, what was it, 75 or something? You already said, yeah, it's pretty bad. But yeah, I'm definitely no longer, like, I am not concerned about Jean's energy at all. she has just under 200 energy recharge, so that's gonna be fine. That's gonna be fine. It's all about whether or not Farina is yeah, up to snuff. Fuck, I messed up. Oh well, whatever. We have Ya on the field still. Burst and skill should give you 2 hits minimum, and goes higher with multiple enemies, of course. Yeah, at least the burst does. Okay. If you triggered after skill, you can just do 1 or 2 basic attacks. Maybe, yeah. The thing I got is this one. With a nice 15.9% crit rate. This is like, yeah, there's only one thing that didn't hit crit, and that's one in flat attack. This one is really good, yeah. It also has attack percent on it, which is really nice. Interesting set though.
Yeah, I had it lying around. Because it was double crit, I did not, like, I kept this one. And it turns out, yeah, it was pretty good actually. Not for the double crit, but for the end result. Because this was a 4 substat piece, right? So, yeah. So yeah, she's at 68.8 with one. Let's call it 200 energy recharge, shall we? The only thing that can make this better now. Oh yeah, I'm happy with this one. The only thing that can make this better now would be if I get a better goblet, I guess. There's a lot of energy recharge on this one, but if I can get something with energy recharge and crit rate, I would be happier, honestly. But yeah, there would be like this. This is what I would want to improve. Yeah, no. It's not bad. But this is the piece I would want to improve on this set right now. Yeah, ideally. But yeah, this is you would focus on Farina. I think Farina already has a set basically. But don't forget that I am still like farming this domain, right? I would just be re-rolling artifacts into the Descent Veneral. If I can get upgrades for Farina, especially in the energy recharge department, then obviously I would do that. That's definitely an interesting idle animation. But yeah, I would have to get interesting pieces. Although, I guess, yeah, this would be a piece to improve on. But that would also be, like, I don't know. Not to improve, but to balance out. Yeah, but I need more energy recharge. That's what it comes down to. I need more energy recharge. Yeah, I know, the piece is really good, but I don't want to repeat myself. Same with this one. This one also doesn't have energy recharge on it. Yeah, I am already... Yes, exactly. I'm already running... Yes, yeah. Yeah, you might now understand my issue. I'm already running energy recharge sands. And I'm still only at 146. 64, sorry. It's 164 in German, so I just switch this around. But yeah, okay, you good there? So yeah, this is my concern. Have I tried it? No. Maybe it works with Fev. Yeah, that's my hope. That is my hope. Pavonius on Jean and Fischl energy is what I am kind of banking on. Where's my Fischl, by the way? There you are. I still want to give her a new set, though. Right? Then again, this will... The question is... No, I still want to give her the skill damage set. You're running 180 without any Favonius. Okay. I know. I just haven't really like looked into a set for official
that much, but I know which one to use, right? So, yeah, but I just don't I don't think I have all the pieces that I would want in theory. Although this one already looks pretty good. It does have rolls in HP though, but this could work. Don't get me wrong, this could very well work. But you know me, I'm more of a crit rate guy. So yeah. But I might have some other pieces over here. Because I do need to just use up some artifacts. Okay, I don't have any doubles. That's not really an issue, but I'm gonna focus on doubles first. Yeah, this one has a lot of this one has a lot of crit rolls. Assuming we can have like, if I use this one, I definitely have to use a crit rate circlet. So with that one. This one's interesting because we do have attack here on this one. I mean, there's a rate and more damage, so this one's probably superior to this. It might be tight, actually. That's a lot of attack. Yeah. Like, as soon as I have so many artifacts, oh yeah. Fischl does not need energy recharge on Sands. Yeah, this is a good piece for Fischl. This is a good one. Is it perfect? No. Is it good? Yeah. Fischl doesn't need energy recharge. No, she does not. But it does have, you know... Ideally, we get a double crit and attack percent. Like, double crit, attack percent, and elemental mastery. That would be like the god piece. That would be the god piece. But, yeah, that's not happening. Yeah, could roll this one, see what happens. It's gonna be flat defense, isn't it? Ooh, okay, Getting nice bonuses here. No.
買ったことある？ Okay. 大人シューてめっちゃ可愛いんやで。 That was a long time to open this one. Can you not do that game? Okay, where are you? There we go. Okay. And no more crit rate. Or attack percent. I'll take both, but probably more crit rate. There need to be an option to just say open 10. Open, you know what? Open 9. Ah, fuck. It's the what happens when you desync your your escape presses. I have an insane stock. Nah, this stock is completely normal. There's nothing wrong with having this kind of stock. What are you talking about? I have no idea. Of those? I have no idea, honestly. Like, none. I've stopped opening them at some point when I started running out. I have actually used a lot. You actually here on stream when I did that. When I was leveling artifacts for Farina, actually. So there's that. Yeah, they should just give us infinite artifact space, you know. That would solve my issues. I would definitely open everything. Okay. This is way better. So's this. Would only make the chaos worse. I don't know. I would definitely use those boxes immediately. I can promise you that. I can promise you that. Alright, let's do some rerolling here. Whee! So many artifacts. Where are you? Here we go. HP, crit, nothing else. Go. Animo, crit, no. Electro, attack, crit, energy recharge. That's maybe useful. HP, nothing. No. Defense, recharge, no. This is double crit. This is double crit. And this is good. You were looking into rolling better artifacts for your item, but then you realized almost all your pieces have 40% crit value. How are you even considering rolling for better artifacts? Like, it sounds like you're already like in the 1%, top 1% of artifacts for your... Oh, that was before you realized. Okay, yeah. Yeah, because that sounds insane. This is gone. This is gone.
It's not. You were like, nope. Yep, pretty much. It sounds about right. Like, yeah, this is not happening. It's similar with my Yoimiya. It's not quite. I'm not quite there, but I'm at the point. Like she has artifacts to the point where it's like it could be a lot better. But oh boy, is it gonna be a journey to actually make that better. So yeah, I'm not doing it. Every can always be a lot. I don't know about a lot, but every artifact can be better. I will agree on you with that, but I don't know about a lot. At some point, you know, it's like maybe not. Okay. Attack percent, crit rate on a goblet. It's very specific, honestly. Just swapping out one start for another can be insane in damage, but good luck rolling that. Yeah, but also, for me at least, usually my artifact sets go hand in hand together. If I take away one, I will basically have to get the exact same stats plus like exactly one other stat on there that I want to roll out. Otherwise, the entire set is gonna fail or just lose a lot of damage because I lose crit rate, for example. Yeah, it's just not gonna, no. So yeah, it's just not gonna happen. I don't know about this one. This one can go. I don't think there's any chance I'm gonna, yeah, go. This, on the other hand, is energy recharge as well. Crit damage and attack. This is gone. This is gone. This is gone. And this is also gone. If I move this one, this is also gone. Healing bonus this time. This one can go. That one can go. Crit rate, energy recharge. I'm gonna keep this because it's crit rate and I might need it. But otherwise, it's like, crit rate, recharge, attack, damage, recharge. That's pretty good. This one gone. This one gone. I don't know. Maybe not. Not right away, anyways. But it's on a chopping block for sure. This one's potentially good. This one's gone. This one I keep. This one's gone. This one's gone. This one's gone. This one we obviously keep. And this one is gone as well. Okay, two more from somewhere. I do usually have a lot of random stuff over here. Actually, no, wait. Where's Glad? Glad is always a good one to just cut away from. There we go. Although, have I gotten any gladiator pieces recently? I might not have.
which is gonna make this futile. I'll not be able to decide to just throw that away. Do you always get those when fighting bosses? No. Some bosses give you the elemental mastery one. So yeah. Okay, yeah, this one's gone. And so is this one. Don't they both? I think so, yeah. Oh well. But yeah. Now it's fishing for the maybe for a goblet for Jean and for artifacts for Fischl essentially. Specifically a circlet. Right, it was a circlet that I kind of want to have. And or goblet. And once I have those pieces, I can start rolling on the lower level, on the others essentially, and start mixing and matching. Although again, this one, yeah, no, goblet we are probably fine. It's gotta be. Right. Okay. So basically, no. Sands and or circlet, and then we can go offset with either or. Again, this one's nice, but it looks like we might need more crit rate rather than crit damage, which is why I'm hesitant to call this good. Oh, I want crit rate. Yeah. Which is why I'd want crit rate and crit damage reversed here, right? I'd want this crit rate main stat and then get these procs on a crit damage or something. That would be ideal. I'd instantly pick that in that case. Like, yeah, that's done. Done deal. But this way around, it's a bit iffy. Oh yeah, no, it is a good piece. It is a good piece. For sure. But at least for the ones that I've rolled so far, if you say, okay, I'm gonna go with stuff like this, then I need more rate. Like I need a rate circlet at that point, right? Because I will not have enough rate otherwise. I will have all the damage in the world, but no rate, so it's kind of meh. Like the individual pieces are really good, but the set, everything coming together is kind of meh at that point. Yeah. But you know me, I always favor rate up to a certain point. So if my pieces are unbalanced in favor of crit rate, I will definitely take that. I hate being unbalanced towards crit damage though. So yeah. It all comes down to whether or not we get a good circlet. Let me think. Yeah. Or just a really good sense as like either. That would work as well, and I'd go with an offset circlet in that case. We probably have some good ones lying around. Yeah, this one would do immediately.
It doesn't have any major crit damage, but it has attack % on it, so this one would work. I take this, period. Or this one, you know, works as well. This one's probably better, even. Like, yep. Got it. You know what? This one's even better. Is it? Yeah, it is. Yeah, it is. So, it really comes down to a sense. It really does. Heck, this is even better what Fischl has right now. Hello? Fischl, you might wanna equip a different circlet. Thank you very much. Where are you? There you are. It is this one, isn't it? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Like we lose 7% attack damage, but we gain 14.8% crit damage, so switch. Easy. Yeah, she is sorely lacking in the crit damage department right now. Maybe, okay, and she might want to have some semblance of energy recharge. Not a lot, but like something. But that's fine. We have those parts already, basically. It depends. It really depends. It really depends. But I wouldn't say no to a piece where when there's just energy recharge on it. No procs on it, just on it, right? That's already enough. Get her to 110, 115. Totally fine. I'd be more than happy to that. Most official damage comes from reactions. Well, yes. So you need elemental mastery, not crit. I mean, kinda. Kinda. I am running an EM weapon on her already, so. And she actually does have elemental mastery there. But yeah. How much is... Where's your elemental mastery coming from anyways? Have I... Oh, right, elemental mastery sense. Ha, ha, ha. Right. That it? Oh yeah, that's it. Hold on a second. I do have this one. I do have this one. So happy you have C2 Kazuha basically fixes all your EM needs. Well, it doesn't do it, like there's no room for Kazuha in the Farina team, right?
Because it's Nuvilet, Farina, Official, and Jean. Unless your Kazuha heals the entire party, yeah. Yeah. Both the Farina teams run Kazuha. Okay. Yeah, you use Baizu as a healer. Kazuha. Yeah, I see. Baizu or Charlotte, yeah. And then you have Kazuha on on Vivi, right? That's where your shred comes from. So you can just go with Charlotte. Yeah, you can go with Charlotte, have your party healer, and Kazuha your shred. And for me, that's all on Jean. So I can't. Well, I could go with Charlotte and then not have Vedas and Venera, right? So it's like, yeah, but it could be better. So yeah. So yeah, I'm gonna say we roll with that one then. Deals more damage than official for you. That's totally fine. I don't have consolation and I don't have his weapon. So yeah. Yeah. He's not one. Gives a lot of damage bonus. He gives 40% damage bonus. He gives 200 elemental mastery, and with 1000 elemental mastery on him, he also hits hard with swirls. Oh yeah. Oh yeah. I can totally see that. Let's see. If I just go full EM, this won't be really good. And then go with an offset. No. No. This one has attack, I guess. I could do that. I don't know how happy I would be with that. Something would feel off to me, but if it works, right? This one has attack on it, so this could work.
just roll this, for example. Right. And that'll be that. That'll be what? This one is 187. Let's just do some math real quick because I can't level these. Oh boy. Yeah, I need to change the batteries in my calculator. I've been using it rather often lately. And it just said initialized, which means it's running solely on the solar cell that's in it. That's powered by my desk light right now. And that is definitely not a good situation. Excel, I mean, I would have to tap out, which is why I'm not doing it. If Genshin had a window mode or would allow me or would not minimize itself when I switch to a different screen, I would totally use Excel instead. But unfortunately, it's not this nice. So, yeah. Genshin does not have a window mode, no. It does not. And as far as I understand, it doesn't have that because of its anti-cheat, so you can't overlay anything. I'd get official up to 668 elemental mastery. Sorry, 86 elemental mastery. That is a decent amount in my book. That'd be, yeah, basically double this, almost. Yeah, electrocharged, it would be up to, let's say, a 420, 430. It's a bit less than double, right? So percent for electrocharge damage, which is exactly what we are doing. Our crit rate would be way down, but that doesn't really matter at this point. I'm not sure. I guess you would lose some attack, but whatever. It's not gonna be that. And it's also not like I would discard the old artifacts either. So if it comes down to it, yeah. What kind of battery? Oh, right, I'd have to. Might be a single AAA. I'm gonna open this up later and see what kind of battery is. I'm gonna treat my calculator to a new battery. This thing is running on its very first battery still, and I've had this thing since school. Like, I think I got this in my second to last year in high school. So yeah, it's about time. The batteries in there are like old. And since it can run fully on solar, yeah, it's understandable. Okay, let's just double check. I don't want to say, like, lie. Do you have a Oh no, wait, you do have windowed. Oh, I lied. Ah. Okay, yeah, it's actually just not borderless. Never mind then. Never mind. Once again, I lied. Speaking of, have they changed anything here? Blue motion blur, of course not. Oh, yeah, 16, of course. Yeah. Yeah, it's here. There's just no toggle, but yeah.
I would suck for the stream though. So I couldn't change it on stream. Well, I could, but yeah, I'm not gonna do it. Like the only resolution I could do it, I could probably put. Yeah, no, I would have to go. Or it doesn't even have a proper resolution. No, it does. No, it does not. Wait, no. Yeah. Yeah. Like there's no other resolution with the same aspect ratio that I'm streaming right now, so I can't do it without changing stuff in OBS. Nah, I'm not gonna do that. Alright, so we've mapped out a path. Whether or not we can optimize artifacts, I don't know. Farina does need a lot of work. Thinking about it. Like a lot of work in terms of leveling. You don't have that? I mean, do you have an ultrawide? Also, do you have a... Except full screen? Yeah. That's very true. This is also 24:10, so it's not a... not a 21:9, it's 24:10, so... Yeah. You could run this resolution on windowed mode. You say easily. It would be as wide as your screen. Because this is 4K width, right? It's just not 4K height. Yeah, they for window mode they have a list probably. Just a pre-configured list. And of course there's no ultra-wide resolutions in there. But yeah. For me, there's just no point in getting a 4K display. Oh yeah, the final conch. But let me farm some lilies first. I might already have enough, but I am not sure. I might be short a couple. Yeah. It's right here. Where? Top right of the lake, there's a cave. I'm pretty sure we've been in there. Oh wait, no. No. I remember there's a change here now that we've done some quests. Yeah. I remember. I read that. There should be a chest here. So, yep, there we go. There it is. Let me mark this on the map now. Wow, it's you, Passive. Nice to see you again. What are you doing around here? Passive, working. Passive, tired. Passive, lie down. Huh? You're working? A foggy forest branch. Foggy forest branch. Very throw. Huh? What's a foggy forest branch? A foggy forest branch. Information. Willow collect. Mist handle a spring scent. A foggy forest branch. Mist information.
So you mean it's information about the Foggy Forest branch path? Passive. Foggy Forest branch, very thorough, and very many places. And passive searching, passive tired, passive eat, passive lay down. Foggy Forest branch, very not many, but boxes very many. You found us a treasure chest again. Passive. Box, treasure, a flower, shiny, sweet, very many. Okay. Okay. Do we... Okay. Have you found any? No! We are missing one. No. Oh damn, we can. Oh wow, okay, yeah, we can buy stuff for all that stuff. Don't mind if I do. We have more than enough of those little guys. Yeah. Yeah, one off. Yeah. One off. That's gonna be a pain in the ass. That's also something I'm gonna look up, like where all the locations are, and we're gonna check that. Bum, bum, bum. It's always one off, man. It always is. Can never have just enough. Obviously, I know that's how the game's designed, but still. But still. Wait, that's the wrong direction. Yeah, there we go. This is where the majority of the lilies are. And the easiest to, at least the easiest to farm. Because they're all in this place. Well, a lot in this place. Be gone. Ba-dum, bum, ba-dum. I know there's stuff in the center as well. We'll check that out after we've done our round here. No, no music. Come on, game. You can do better. I know you can. Bum, ba-dum, ba-da-bum, ba-dum.
Oh, no, no, no. After this, we're done. I'm pretty sure. This is just me making sure that, yeah. This is effectively my third time running through this, right? First time while exploring. The second time, start of this week. And this is the third time now. And that means we'll have enough. Yeah. I wouldn't say everything. Everything around this place for sure. But yeah. And again, there's just a lot of the ladies here, so I'd say there's easily 40 in this place alone. And then you get like 10 or 15 in the previous one. So even if you don't get everything, you can get 54, 55 easily. So yeah, I know there's more. But yeah, whatever. Okay, clearly we have done the deed over here. Especially now that we've cleared this, right? And there's more in the center, so... Yeah, although there's one more spot I guess we can pick 3 from. Just to make sure. Okay. And that place is down here. Yeah, there's more than 3. Oh yeah, there's more than 3. There's no more of them over here, right? No. Oh, there's more here. All right. Eh? I'm not sure about the little river here. Yeah, I don't think so. Oh yeah, this one. I actually got this one on accident just by dropping next to the bridge. And I was wondering where the freaking Oculus has gone. Yep, collected it. Yeah, so let's see, shall we? But I'm pretty sure Fuina's is good now. Oh yeah, oh yeah. So we need 10, 30, 60, 105, 160. Yeah, we have enough. That is enough. That is enough. Okay then. These are called Foggy Forest Branch. Now, can I find them on the map? I can. Okay, good. Let me just disable everything else for once. Where are you? Foggy Forest Branch.
I see. Have I gotten the Fonta Cup achievement? I have no idea what that is. So probably not, no. Where would this be? Oh, hey. Yes. After receiving the Fonta Cup for winning that tournament, which I have here, you can go to the Fonta machine in the research camp and fill the cup. Drink and refill the cup 15 times for 3 achievements. Yeah, I have not done that. For sure. Blah blah blah. Okay. I feel like if there was something here, we've done it. So this might not be the one. I'm of course gonna check the peak, because I could be wrong. But I feel like I have actually done things on peaks. Well, there's nothing here anymore. Okay, no, that's fine. Next one. So this one's Dunzo. Genshin map. Where are the others? Right. I might also already have this one. Because I have marked the... it's over here. The spin crystal that's next to it. Doesn't really mean anything, but you know, it might. It might. And look at that. Okay, yeah, looks like if it's this puzzle, then that's done. It's probably this puzzle. Okay, next. I think I see something. Yeah, okay.
Cause this is a bit weird. Yeah, that's done, but... No, I think we got this. Is this gonna get us to... Right, this is over here. Interesting. I hear sound from somewhere, but it must have gotten stuck. Okay. Oh, hey. 行くで。 Anything else? That's it? Because this was the level for... Really? There's gotta be another one. Around here somewhere, right? I see it. Oh, you sneaky little... Nice. Did we get the... No, we did not get the branch though. Okay. Or did we? It's 6, so this is not it. Okay, well, let's just assume we got this one already, because we had been down here. It might be something else. Next up, next branch. There's this pond, I guess. That seems accurate. Okay. It's a pain. I will find it. Oh, that's Ossia. Okay. Stop it. Hello? I feel like we've already done this. The answer is no, we have not. And there's a froggy branch. Found it. Okay. That's all of them. Well. Well. Now what am I doing? Let's hand them all in. I do wonder what's gonna happen. Probably an achievement. That's it. But yeah, we'll see. So, Basif, we brought the branches. Take him. It's nice to see you so happy, Basif, but what are we gonna use these for again? A foggy forest branch, very many useful, and that visitor, very many useful. So this is something that visitor needs? Passive.
branch information. Thank you, Paimon. Thank you, Sarah. And treasure, give. Oh, damn. 40 primals? Holy fuck. Okay. This does not respawn. In which case, I am just going to buy this out. No reason not to. There you go, done. Boxes, treasure, Melusine. That was actually a thing that triggered something. Passive, did you run you all other stuff? Passive, go out. Passive, find. It's fine if you don't find don't have anything with you. That's right, we can just give you Tidalga anyway. Melusine, Paimon friend, Ernest, Sarah friend, Ernest. So swap. See you around is how we say goodbye. Okay. See ya. Tomorrow, tomorrow, and tomorrow. Yeah, it was an achievement. Right, and then the conch. Buying everything is actually an achievement. Nice. But yeah, of course. Since he didn't restock. So, offer the drained conch, the last one. And with that, the weapon, the mighty sword of Narzissen-Kreuz will reach its final form of rank 5. Nice. Nice. Well, yeah, that's done. More of that. Anything else? No. Erk, do you have needs for purple images? I don't think so, right? You also have tons of them. Do you have duplicate pictures for the events of anything but purple? I only have purple to give, essentially. Actually, wait, I need 2 anyways. Never mind, it's fine. But if I can give you something, then I will do that. Because it's gonna be wasted anyways. Let me make some more pictures. We can just go through this again, right? That's fine. One more picture, just bail out ASAP. Oh yeah, you can see what friends have probably. That makes sense. I forgot, we are not in Fontaine. I knew this was gonna happen sooner or later. I didn't think it would happen right now. But yeah, of course.
I did not know. That's a good question. Can you do that? Oh, yeah, you can. Well, that's it. You see wings? You see wings. Yep. Yeah, I need brown and golden. Yeah, you can see that. Yeah, everyone has purple. Everyone has purple. I should have gone to the Nazma Electro World boss too. Oh yeah, you are right. The Terror Shroom boss counts? Yeah, you have brown, but I like brown. Oh, we have a lot, yeah. But I need golden as well, and I don't see any duplicates for gold, unfortunately. It's a big chicken. You've got a point. You've got a point. But yeah, I completely forgot about that Electro one. Alright, but with this, I think this is a good time to be calling it a day. I thank you all for watching for today. Hope you had a good time. And I hope to see you guys again tomorrow with more Mary Skelter. I completely forgot which party we are working on in Mary Skelter, but we're gonna figure that out tomorrow. Yourself, Mages? Yes, I had the same idea after I was done. I was like, wait, you can just check them and they spawn flies. After you said you can have multiples, right? Yeah, you can just go find them and photograph their flies and it's gonna be fine. Or bugs, whatever you want to call them. Yeah. Same idea. Same idea. But yeah, for now, I wish you all a good day, good evening, or good night, depending where you are. Do stay awesome, and I will see you guys again tomorrow. Bye bye.